Ndaikuaái mba'e tiempo pevépa. Hetave iñakãrague Emilio cada día. Sí. Mba'éichapa Idito, Mari, mba'éichapa. Hola Emilio, ¿cómo te va? Buen día. ¿Todo bien? Hola Gustavo, mba'éichapa Estela. Hola Emilio, No te estoy mba'éichapa. La capitán, oime. Ahí está, secretario. Poñy, poñy, baby. Julio y Elvira son amigos nuestros, amigos primero de Emilio. Que tuvieron que dar el visto bueno para nosotros de novio, o si no, no iba a haber noviazgo. Buen día, Mario. Mba'éichapa Mario. Buen día, ¿cómo andan todos? Mario. Día. Mba'épa reko, Mario. Mba'e reko. Dani, mba'éichapa peime? Oime porã, mba'eitéma ñaimembáma ko'ápe. Qué bien, qué bien. Qué verdad. Qué bueno. Karai Jesús, Emilio. Lambert, Belu, los chicos. Buen día, buen día. ¿Qué tal, Dani? Ani, ¿qué tal, Mario? ¿Cómo andan? Buen día. Bien, bien, bien. Ani, Mario. Buen día, Julio. Mba'etekóigo será mba'e la matrimonio upévo hína pe jehechapa. Alberto. Buen día. Tranquilo, pa. Humberto, familia Intrada. ¿Qué tal, eh? Bienvenido. Hostia, ndaikatumo'ãi la peju pe almorzar ave, eh? Ore katu rocalculamos y rojo pileta pente vas y pajape, pero ni me en cuenta deja. La conferencia de rienda ikatumo'ãi allá kotya, eh? Siempre pierde Renault. ¿Eh? Siempre ve Clio, ve Renault o recambiama. Upévane. Vamos todavía, ¿eh? Pero hoy porãitei g̃uarã, Sí, demasiado, man. Gueraja, Rosario, Paraguay, Mar del Plata, opa gueraja. No, Iguapo, iguapo. Michĩreínte, pero oikoite. Paraguay, pero ohasamo Encarnación, pe ha estación de servicio ropara rocarga la nafta ha peteĩ policía teĩ mitãiete omongeta hende oreko la igente ko'áva ndoikuaái ndoikuaái la Buenos Aires. Ha upéi ahakuetévo he'i chéve ha péape piko nde raju la Buenos Aires he'i chéve. Opuka che. La, no, pero ipetisorei oiko porãiterei la Clio será ñaguantador, areko akue peteĩ blanquito así upéva oikoite sea. A veces fuimos a Misiones, ¿no es cierto, Julio? Ah, Misiones, pero oho de campaña ahí, claro. Campaña. Sí, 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 sí. Después nos quedó chico, pero la verdad que anduvo años enteros tuvimos. Ah, mira. Y porque tenía dos puertas ese, ¿no? Encima, sí, dos puertas. Dos puertas, dos puertas. Dos puertas. Ijetu'úma upéi familia numerosa upéi ja peteĩ rastrojero mante sejapa upéi. Al revés. Buen día, ¿En qué Emilio. parte de Buenos Aires están, Julio? ¿Cómo? ¿En qué parte de Buenos Aires están? En Montegrande, cerca del Salón de Asamblea. Ah, cerca del Salón de Ezeiza, claro. Siempre. Cerca del Salón de Asamblea de Ezeiza. Qué lindo. Ahora se va a conectar los amigos de ustedes, Ubaldo, seguramente. Ah, Se Ubaldo, quedó, se quedó dormido, Ubaldo. pandemia ya. ¿Eh? Hasta la pandemia vinieron al Salón de Asamblea ellos. Extrañaban demasiado. Sí. Ah. Upeichaite. Buen día, Jacinto. Hola, Jacinto. Jacinto, buen día, Mateco. Oñeconecta Jacinto Gómez katu hína. ¿Cómo Escucha cómo habla? hablaron. En inglés. Buen día, Valentín. Mateco, Valentín, año de flamante presidente cotidiano. Hola, Sandri, buen día. Volvió internet. Ah, qué bueno. No, no se te escucha, Sandra. Hola Marco, buen día. Hola Arni, hola Mario, hola. Hola, buen Hola día, Sandra, ¿cómo Hola, andás? buen día. Hola, Marco. Hola, buen día a todos. No sé, Irrito, cómo es tu nombre. Si es Rito o Irrito. Mira, después de tantos años lo que te vengo a preguntar. De las dos formas. Ah, tiene. Uno en español, otro en guaraní. Ah, ¿Y cómo es el nombre? De las dos formas, dice. ¿Rito o Irrito? No, en realidad mi nombre paraguayo es Rito, Rito Alviso. Pero en el documento, Ah, Rito, Rito. pero en el documento está Irrito. Pero el documento me pusieron Le agregaron una I. Le agregaron una I. Menos Ah, mal que pero se le agregaron. Aquel entonces me tardó 2 años para llegar el documento y dije, no, déjalo así nomás. listo. Y yo, y a mí se me presentó de novio como Ricardo. Nombre. Richard. Ay, qué malo. Así que tiene tres nombres tiene. Lo que pasa es que acá si le ponía Buen día, Waldo, hola, porque la I adelante decía Rito, Rito I. Emilio. Ubaldo cuando vino era Baldo nada más, después le agregaron acá el Ubaldo. Claro, era Baldo. Julio y Elsie. Hola. Buen día. Buen día. Buen día. Paquito está serio, Paquito. Como Yaguabote. Qué placer, Julio Alcira. Acá Ah, estoy. Hola, Waldo. Gracias, Acá pa. había sido que había más gente, familia Rivero. Para acá, epa, Julio Alcira, pe. Buen día, hermano Cuera. Excelente. Aguaiterei enteroveténdi, ikatu haguére ñaime presente, añetehápe javy'a, ñaime haguére ko'ápe ha jaguerekóta haguére hína peteĩ pyhareve neporãmba jepéva. Bueno, iporã hag̃uáicha ñañepyrũ hag̃uáicha ñande reunión ikatúramo japurahéita oñondivepa pe purahéi hína otokáva ñandéve ko pyharevépe g̃uarã, pe purahéi 151. Upe rire pe japuraheipa rire pe cántico canción 151 ja ñembo'éta Jehovápe ha pe 151 he'i péicha hína, Pe Jehová che renóita. Ipyendáva hína Job capítulo 14 versículo 13 al 15 peve. Ha upe rire ñañembo'e Jehovápe. Thank you. Ñañakãity Jehovápe. Yvágape reiméva Jehová roagradesetereíngo ikatu haguére roguereko ko'ã privilegio Jehová roime haguére nde pueblo-pe ha ikatuta haguére ko pyhareve rojagarra ha rohendu heta mba'e nde ne ñe'ẽgui, ikatúta haguére Jehová roaprende heta mba'e, pórke añetehápe ore korasõme Jehová ou porãiterei ha ome'ẽ oréve pe pu'aka roikotevẽva hína ko'ã tiémpope. Ko'ytevénte Jehová ko pyhareve roñemongetáta hína umi mba'e neporãmba jepéva ha'éva pe promésa Jehová nde reme'ẽva oréve, ha inklúso Jehová ko'ẽrõite ikatúta rohecha ha ndaikatúitava Jehová ko'ág̃a peve ore imperfección káusare ha heta mba'ére ndaikatúiva ni ropensa umívare pórke ndoikéi Jehová ore akãpytu'ũme. Péro añetehápe nde ikatúta rejapo ha reme'ẽ oréve ko'ã ko'ã mba'e neporãmba jepéva ikatu haguére ha'e nde siérvo ha rodisfruta Jehová pe rrelasión neporãmba jepévare roguerekóvare nendive. Upévarekena Jehová opa mba'e oje'éva tevendesi ha péicha Jehová tog̃uahẽ ore korasõme ha tome'ẽ oréve pe jerovia roikotevẽva hína ára ha ára. Rohejapaite ore korasõ nde poguýpe ha ko'ã aty ha nde ra'y rérape ro'e ndéve. Amén, Jehová. Muy bien, ko pyhareve upéicharõ roguereko hína peteĩ conferencia nde gustopa jepéva. Ñande visita hína ñane hermano Julio Medina, ha'e hína congregación 9 de abril-gua, ha ha'e ojapóta ñandéve peteĩ discurso hérava péicha, Ñemoingove jey, ñemoingove jey rupi oĩ pu'aka ñemanóre. Ha péicha hína héra, ñemoingove jey, ñemoingove jey rupi oĩ pu'aka ñemanóre. Así que ñahendúta Júliope ha oĩmbaite hína ore apysa nendivéi. Ñemano. Heta vése ñahendu algunos he'i manose mba'e he'i. Péro añetehápe he'ínte upéva. Pórke og̃uahẽvo oho pe moménto entéro jaikuaa porã ndaipói la omanose. Upévare inklúso oñekonsola hag̃ua algúno oĩ he'íva omanóramo peteĩ tapicha ohomaha Ñandejárandi yvágape. Ha péicha oñokonsola hikuái. Es más, heta rrelihiónpe, por ehémplo, oñeñe'ẽ jave pe ñemanóre, oñeñe'ẽ ha'eramoguáicha ñane amígo. No, ohasánteko oiko ambue hendápe, he'i hikuái. Péro jahechamína mba'épa he'i ñande la Biblia. Ikatúramo pe chemoirũmi, jaleéta Primera a los Corintios 15, 26. Primera a los Corintios 15, versículo 26, he'i péicha. Ha ñane enemigo ultimoite oñehundítava ha'e hína pe ñemano. Jahechakuaápa? Ko'ápe la Biblia nde'íri ñandéve pe ñemano ha'eha ñane amigo, sino he'i enemigo. Ha mba'épa ojehúta péa pe enemigo-pe? Ipahaitépe oñehundíta, he'i. Péro jaikuaáramo jepe pe péa pe enemigo oñehunditaha hína, ikatu ja'e hese ha'eha peteĩ enemigo ipoderosoitereíva ha ndoiporiahuverekói avavépe. Ndaha'éi la ipoderósovante, ndoiporiahuverekói avavépe. Mba'érepa ja'e ndoiporiahuverekoiha avavépe? Pórke ñande jahecha mba'éichapa pe ñemano ohupyty entéro tapichápe, ijedávape, imitãvape, mitãra'ýpe jepe. Ha hesãiva lomímonte avei ohupyty chupe. Ndoiporiahuverekói avavetépe kóa ko enemígo. Upévare ikatu ja'e pe ñemano ha'eha hína yvypóra paha, pórke opavavépe ohupyty. Por más ke ñande ñaneakuã he'iháicha peteĩ puvlikasión, lomímonte ñanderupyty. Así ke péa ha'e pe yvypóra paha hína. Ha jahechakuaa ke yvyporakuéra oñeha'ã, oñeha'ã ojoko ko enemígope. Oĩ heta tapicha ñande jaikuaa porã, heta yvypóra oĩ iñaranduetereíva, péro iñaranduvéramo jepe ndaikatúi ojapo mba'eve. Ndaikatúi ojoko kóva ko enemígope. Upévare ja'ekuaa entéro, entéro yvyporakuéra oĩha kóva ko mba'e poguýpe, ñemano poguýpe. Ha upévare avei ikatu ja'e hína yvyporakuéra ñaikotevẽterei algúno ñaneguenohẽva kóva ko enemígo poguýgui. Péro mba'épa nde ere? Oĩnepa peteĩ persóna ipu'akáva pe ñemanóre? Ñambohovái hag̃ua kóva ko porandu jaikuaa raẽ va'erã mba'épa hína pe ñemano. Pórke ja'éma haguéicha heta persónape ojeguereko japu poguýpe. Inklúso ñande voi ikatu en algún tiémpo kuri jaikuaa mboyve Jehovápe ñaime umi japu poguýpe. Oje'e ñandéve no, omano oho yvágape, ko'ág̃a ja oiko porãvéma. Este, oho purgatóriope, oho infiérnope pórke iñañaiterei kuri pe tapicha. Ha japu poguýpe. O algúno ja'éma haguéicha, no, ñane amígo ko la ñemano, pórke ñamano rire jaha jaiko peteĩ lugár iporãvehápe. Péicha oñembotavy la personakuérape ha oĩ hikuái pe japu poguýpe. Péro pechemoirũmi jeýna ha ko'ág̃a jalee jey, jaleemi jey chendie la Biblia, péro ko'ág̃a jaleéta Eclesiastés. Eclesiastés capítulo 9, jaleemíta upépe versículo 9, perdón, versículo 5, 9, 5, ha upéi pe versículo 10. Jahecháta pépe mba'épa he'i ñandéve la Biblia pe ñemanóre. He'i péicha pe versículo 5, Umi oikovéva oikuaa omanotaha, péro umi omanómava ndoikuaavéima imba'evete asy. Ha'ekuéra ndorresivivéima mba'eve, umi hénte hesaráita chuguikuéra. Ha versículo 10 he'i péicha, Oimeraẽ mba'e ikatúva rejapo, rejapo va'erã kompletoite nde podér reheve, pórke pe sepultúrape avave ndaikatúi omba'apo ni oplanea mba'eve, ndaikatúi avei oaprende ni ontende mba'eve pe lugár rehohápe hína. Entonces ápe hesakã porãiterei ñande la Biblia he'íva. Nde ha che jaikuaa porãiterei ikatuha ñamano. Péro una ves ke ñamano he'i ndajaikuaavéima mba'evete, ndajajapovéima mba'eve pe sepultúrape. Así ke upévare oĩ he'íva pe ñemano ha'eha hína lo contrario a la vida. Pórke ndajajapovéima mba'eve ñamanóvo, nañañanduvéima mba'eve. Upévare Eclesiastés ko'ápe ñanemokyre'ỹ jaikove aja hína jajapova'erã ikatumíva guive Jehová servísiope. Pórke upéva la iporãvéva, jaaprovecha ñande rekove jajapo hag̃ua la Jehová rembipota. Ha ñantende porãve hag̃ua ikatu ñanemandu'a mba'épa he'i va'ekue Jesús Lázaro omanórõ guare. Lázaro omano ha Jesús he'i iñamigokuérape, Jaha amo he'i pórke jaháta ñamombáy ñane amígo Lázaro. Así ke Jesús okompara va'ekue pe ñemano peteĩ persóna okévare hína. Ha añetehápepa upéicha. Epensamíntena kóva ko situasiónre. Ha ikatu oime nderehe voi oikóma. Nekane'õiterei. Hetaiterei emba'apógui ha nekane'õiterei. Ha reju eñeno, ekete voi. Ha upéi og̃uahẽ peteĩ moménto ha nde epáy. Epáy ha epu'ã. Ha oho peteĩ nde rogagua he'i nde eke hatãite piko. Mba'ére piko ere chupe nde? Ahávo kuri añe'ẽ ndéve romombayse, rombokachapa ha ni upechavérõ nde repáy. Ekemanoite voi he'i ndéve. Entonces pe achoka ñandéve que ñande a veces jake profundamente, jakepaite, jakemano, ha nañañandúi mba'eve oikóva ñande jerére. Ha péicha avei oĩ peteĩ persona omanóva, oke hína, oke profundamente. Así que péa he'i va'ekue Jesús voi, Lázaro omanórõ guare. Péro avei oĩ hénte he'íva peteĩ persóna omano vove, no, péango omano la hete he'i, péro la hi'álma osẽ chugui ha oho ambue hendápe. Péa heta rrelihiónpe oñembo'e avei. Péro mba'épa he'i ñande la Biblia? La Biblia he'i porã ñandéve pe álma opekáva hína omanóta. Ha incluso heta religión-pe oñembo'e no, pero umi pecador ndiko la omanóva, he'i. Pero ñapensa porãramo, mávapa la yvypóra perfecto? Peteĩmínte oĩ va'ekue, Jesús. Upéi enterovetéva ñande imperfectopaite. Entonces pe ahechuka porã ñandéve, he'iháicha Ezequiel, ñande enterovéva pecador. Ha ikatu hína ñamano. Ndaipóri peteĩ sombra osẽva ñandehegui peteĩ alma ha oho ambue hendápe. Mba'érepa? Porque Génesis 2.7 he'i voi, Jehová ojapórõ guare umi primer yvyporakuérape, ojapo chupekuéra como alma. Mba'épa he'ise péva? Ñande voi ha'e alma. Upévare avei oĩ jave peteĩ persona omanóva, a veces oĩ he'íva omano peteĩ tapicha térã omano peteĩ alma. Porque ñande voi alma, ñande completoite alma, ndajaguerekói peteĩ sombra osẽva ñandehegui. Ha péva omyesakã porãiterei avei ñandéve Génesis 2.7, ñande voi ha'eha alma. Ha ja'e ko iñepyrũrã ndaipóri omanoséva. A veces ikatu ñande voi, a veces ñañeñandu vai ha amanose mba'éntema ja'e. Ñahendu a veces péicha. Pero ndaipóri avave omanoséva. Upévare, entonces, mba'ére la ñamano? Si avave nañamanoséi. Mba'ére la ñamano? Jaleemína chendive ko'ág̃a Génesis. Génesis capítulo 2, jaleéta upépe versículo 17. Ha upépe jahecháta mba'érepa la oĩ pe ñemano. He'i péicha Jehová oñe'ẽ Adánpe ha he'i chupe, Péro ndere'úi va'erã pe yva orekóva pe yvyramáta opermitíva ojekuaa mba'épa iporã ha mba'épa ivai. Pórke re'uha díape katuete remanóta. Ápe entonces jareko la respuesta mba'érepa la oĩ pe ñemano. Ñande jaikuaa porã Jehová okreárõ guare Adán ha Évape, ojapo chupekuéra oiko hag̃ua pára siémpre. Jehová ndojapói chupekuéra oiko hag̃ua peteĩ tiémporente ha upéi omano hag̃ua, síno oiko hag̃ua opa árare ko yvy ape ári. Péro avei he'i chupekuéra, Aníke pepoko péa pe yvyramátare. Mba'érepa? Pórke pepokóramo pévare pemanóta. Nde'íri chupe, pe'úramo peẽ péa pe yva, ikatu mba'e hína pemano. No, he'i chupe, katuete remanóta. Así que Jehová oavisa porã Adánpe. Segúro emanóta he'i chupe la péa he'úramo. Péro mba'épa ojapo Adán? Naiñe'ẽrendúi Jehovápe. Ojagarra pe yvyramátagui pe yva ha ho'u. Ha upéicha rupi mba'e ojehu chupekuéra? Omano. Tánto Adán ha Eva naiñe'ẽrendúi rupi omano. Ha ha'ekuéra ho'u mboyve pe yvyramátagui, este, ha'ekuéra naifamíliaiti kuri. Upe riréma ou ifamília. Ha entonces mba'épa ojapo hikuái? Ombohasa la ifamiliakuérape avei pe ñemano, pe imperfección. Ha péva ñantende porã porque heta túva térã sy oguereko cierta enfermedad. Ha upéi ha'ekuéra imembývo avei otransmiti, ombohasa péva pe mba'asy la ifamíliape. Ha péva la ojapo va'ekue Adán ha Eva, ombohasa ñandéve pe mba'asy ivaivéva, ha'éva hína pe imperfección, ha upéva káusare ou pe ñemano. Péro ani jajepy'apyetereíti che ermáno ha amigokuéra. Ha nde ikatu ko'ág̃a eñeporandu, Mba'ére piko ndojepy'apymo'ãi si he'íva chéve hína ikatuha amano? En cualquier momento ikatu hína pere che rekove, mba'éicha ndajajepy'apymo'ãi, ikatu repensa. Ehasamína según Isaías 25, 8, mba'érepa la natekotevẽi jajepy'apyeterei. Isaías capítulo 25, versículo 8, he'i péicha. Ñandejára Jehová ogovernáva opa mba'e, ha ehendumi ko'ápe, ohundíta pe ñemano opa ára g̃uarã, ha omokãta umi hénte resay. Ko yvy tuichakuére oñemotĩ va'ekue ipuévlope, péro ha'e oipe'aitéta upéva. Péicha oikóta pórke Jehová he'íma oikotaha. Mba'eichaitépa ñanemokyre'ỹkuaa ko versículo, ajépa? Ha pévare natekotevẽi jajepy'apyeterei ñande. Porque ápe mba'e opromete ñande Jehová ohundíta pe ñemanógui. Ha péva ndaha'éi nde térã che la aprometéva hína, Jehová voi. Ha porque opakuévo he'i, Jehová he'íma oikóta. Ha Jehovápe g̃uarã ndaipóri imposible che hermano-kuéra. Una cosa, una sola cosa la imposible para Jehová. Peteĩ mba'e añoite imposible para Jehová. Ha'e ndaijapúi. He'iháicha Tito 1:2, es imposible Jehovápe g̃uarã la ijapu. Ha'e ndaijapúi. Ha'e la he'íva guive katuete, pero katuete oñekumpli. Ha mba'épa hína pe ñemoingove jey? Pe ñe'ẽ hebreo, ñe'ẽ griego ojetradusíva ñemoingove jey, he'ise ñemopu'ã jey. Ha nemandu'ápa? Jesús he'i iñamigokuérape, Jaha ñamopu'ã jey ñane amígo Lázarope, pórke oke hína. Ha upéicha ojapo. Omopu'ã jey iñamígo Lázarope. Péro ko'ág̃a ikatu ñañeporandu, péro millones de persóna ningo la omanóva. Algúno katu mboy áñoma ojapo la omano hague. Será posible la Jehová imandu'a hesekuéra? Jarekomína en cuenta he'íva Mateo 10:30. He'i que upépe Jehová, Mateo he'i, Jehová oikuaapaite mboy akãranguépa jaguereko. Ndépa eikuaa mboy akãranguépa ereko? Bueno, a lo mejor alguno sa'i ñande akãrangue, pero upechavéramo jepe ndajaikuaái mboy akãranguépa jaguereko ñande. Pero Jehová mba'e he'i? Oikuaapaite mboy akãranguépa jaguereko káda uno. Ha péapa mba'e oasegura ñandéve che hermanokuéra? Jepe oĩ persóna hetaiterei áñoma ojapo omano hague, ha hetaiterei millones y millones de persónama omano, Jehová imandu'apaite hesekuéra. Jehová ndahesarái ni peteĩvagui. Ha péva mba'e ohechuka ñandéve? Jehová oguereko sabiduría infinita. Ha imandu'apaite opa mba'e. Mba'eve ndojehasái chugui. Ha oguereko memoria perfecta. Upévare ikatu ñaime segúro Jehová imandu'apaite hína enterovévare. Ha katuete oime va'erã rehecháma ra'e pe broadcasting. Upépe uno de los temas he'i peteĩ persóna omanórõ guare orekóramo 80 áño, ág̃a pe múndo pyahúpe Jehová omopu'ãta chupe orekóramo guáicha 30 áño. Ajépa péva mba'eichaitépa ñanekonsola avei? Pórke ñande edámava ikatu japerde la ñande rekove. Péro epensamíntena, entéro ñane mitãse jey. Bueno, umi imitãva nontendemo'ãi pórke imitãiti. Péro ñande ñande edámava ñane mitãse jey, ajépa? Hasta ñanemandu'a ha ñañora ñane mitãrõ guare. Ha péicha ñamanóramo pe múndo pyahúpe, ñapu'ãtama ñane mitã. 30 áño. Mboýpa ñande apytépe jarekose jey hína 30 áño. Así que, péva ha'e peteĩ garantía Jehová ome'ẽva ñandéve. Ha jahechamína ko'ág̃a mbykymi mba'éichapa Jesús omyesakã mba'épa he'ise hína pe ñemoingove jey. Ha primerorã jaleéta jahecháta peteĩ ehémplo Jehová siérvo yma guare, Job. Jaleéta upearã capítulo 14 del libro de Job. Jaleemíta umi versículo 14 ha 15. He'i péicha, Peteĩ persóna omanóramo, ikatu piko oikove jey? Che aha'arõta tódo el tiémpo. Che asegi aja de esklávo, aha'arõta og̃uahẽ meve che salvasión. Nde cherenóita ha che akontestáta, nde katuete rehechaseterei jeýta upe ne rembiapokuemi. Job sa'i oikuaa va'ekue pe ñemoingove jeýre. Ñande jaguereko Heta ventaja ja'ekuaa Job rehe, porque hetaiterei mba'e jaikuaa iñemoingove jeýgui. Pero Job nahániri, ha'e sa'imínte oikuaa va'ekue. Pero mba'épa he'i ñandéve ápe Job? Ikatu piko oikove jey peteĩ omano va'ekue? He'i, Che aha'arõta todo el tiempo. Ha mba'e ochoka péva? Que ha'e oĩ seguro oikove jeytaha. Mba'érepa oĩ seguro? Porque he'iháicha pe versículo 15 opakuévo, Jehová ohechaseterei jey umi hembiapokuépe. En este caso Job, ha'e hembiapokue ha ifiélva chupe. Así que entonces Job oĩakue segurísimo Jehová omopu'ã jeytaha chupe. Mba'eichaitépa péva ñanemokyre'ỹ avei. Ha japurahéi jave pe kántiko japurahéiva jave, la verdad que ñaneemociona. Porque entéro jaguereko ñane hénte omanómava jahechase jey chupekuéra. Ha péva ha'e peteĩ garantía Jehová omopu'ã jeytaha umi omanóvape. Péro mba'épa he'i va'ekue Jesús? Jesús, por ejemplo, opromete va'ekue iñamigokuérape, ijapostolkuérape, oĩtaha hendive yvágape. Ha ijapostolkuéra ohecha Jesús omanoha ha oikove jey. Jehová omopu'ã jey chupe pe túmbagui. Ha oĩ jey hendivekuéra oñemoingove jey rire. Ha upévare umi Jesús apostolkuéra avei oĩ segúro, oreko pe garantía ha'ekuéra avei oikove jeytaha. Ha Jesús voi he'i chupekuéra oĩha peteĩ ovecha aty michĩva. Ha ñande jaikuaáke upéva ha'eháina umi 144 mil unhído. Umíva oĩta Jehovándi ha Jesúsndi yvágape. Che priviléhio oreko hikuái, ajépa? Péro ha'ekuéra avei oikuaa porã ikatu hag̃ua oho yvágape, ha'ekuéra omanómante va'erã. Péro ha'ekuéra ndokyhyjéi pe ñemanógui, pórke oikuaáke omanómante va'erãha, upe oñemoingove jeýta ha ohóta yvágape. Ha upépe oikóta opa ára g̃uarã. Nomanomo'ãvéimai hikuái. Péro hetaiterei persóna, pórke ja'ékuri 144 mil ohóta yvágape. Ha ja'éma kuri ke millones, millones de persónama oĩ la omanóva. Ha hetaiti la omanótava hína. Ha umi apytépe ikatu voi ñande ñamano hína avei. Mba'épa opromete ñandéve Jesús voi? Nemandu'ápa Jesús oñemosaingo chupe yvyramátare ha ijykére oĩ mokõi mondaha, mokõi persóna. Peteĩvape he'i, Che ha'e ndéve koestedía, reiméta chendive pe paraísope. Jesús opromete peteĩva umi persónape omoingove jeytaha chupe, oĩtaha peteĩ paraísope. Ha ñande jaikuaa porã moõ oĩ la paraíso. Ko'ápe, ko yvape ári oĩ la paraíso. Ndaha'éi yvágape. Péva ohechauka ñandéve avei oĩtaha oñemoingove jeýva oiko hag̃ua ko yvy ape ári. Ha umi apytépe oĩ persóna oikuaa'akue Jehovápe ha ifiél va'ekue Jehovápe. Péro avei, he'iháicha Hechos 24:15, oĩ persóna, ko mondaháicha omano va'ekue Jesús ykére, ndoikuaái va'ekue Jehovápe. Ha ko'ag̃aite peve oĩti persóna ndoikuaáiva Jehovápe. Ha hetaiterei tapicha omano oikuaa'ỹre, ohendu'ỹre mba'eve Jehovágui. Ha umívape avei oñemoingove jeýta. Ha orekóta la oportunida oikuaávo hikuái Jehovápe ha oikóvo opa ára g̃uarã ko yvy ape ári. Péro serápa upéva oikóta? Jaleemína chendie ko'ág̃a Lucas, el Evangelio de Lucas, capítulo 7, jaleéta umi versículo 11 guive 17 peve. Lucas 7, 11 al 17. Upépe ñañatendemi mba'épa la oikóva. He'i péicha, Upe riremínte Jesús oho idisipulokuérandi pe siuda héravape Naín, ha heta hénte omoirũ chupekuéra. Jesús og̃uahẽvo pe siuda rokẽme, ohecha ojeguerahaha hína peteĩ omanóvape oñeñotỹ hag̃ua. Peteĩ viúdagui omano imemby peteĩmi, ha heta hénte upepegua omoirũ chupe. Ohechávo pe kuñakaraípe, Jesús oiporiahuverekoiterei chupe, ha he'i, Anivéna nerasẽ. Upepete Jesús Upepete Jesús oñemboja ha opoko pe camilla ojeguerahahápe pe omanóva, ha umi ogueraháva pe camilla opyta. Upémarõ ha'e he'i mitãrusu, Che ha'e ndéve, epu'ã. Ha pe mitãrusu oikove jey. Opu'ã ha oñepyrũ oñe'ẽ. Upéi Jesús oentrega isýpe. Upémarõ enterove oñemondyipa ha ombotuicha Ñandejárape ha he'i, Peteĩ proféta ipoderósova oĩ ñande apytépe, ha he'i avei hikuái Ñandejára oiporiahuvereko ipuévlope, ha oparupiete Judéape ha umi puévlo oĩvape ijerére oñemombe'u la Jesús ojapo va'ekue. Ñaimahinamína, pe kuñakaraimígui omanóma kuri iména, opytáma viúda, ha ko'ág̃a omano la iñesperánsa, imemby karia'y omano chugui. Mba'eichaitépa oime noñeñanduvai raka'e pe kuñakarai, ajépa. Péro Jesús ohechávo mba'e ojapo he'i oiporiahuverekoiterei pe kuñakarai. Español-pe en parte peteĩ traducción jarekuaa ko yma he'i se enterneció he'i. Oñepy'añopũ Jesús ohechávo pe kuñakarai oñembyasyetereiha. Péro ndaha'éi upévante, Jesús oactua, ojapo álgo, omopu'ã jey pe mitãrusu. Ha ñeimahinamína, mba'eichaitépa oiméne ovy'a ra'e pe kuñakarai, Jesús odevolvévo chupe imembykaria'y. Ha no solamente pe kuñakarai, sino entéro umi ohecháva he'i ovy'aiterei la Jesús ojapo va'ekue. Así que péva ha'e peteĩ garantía, che hermano-kuéra. Enterovéva umi oĩva hína túmbape, pe túmbape he'i voi Juan 5, 28 a 29, oikove jeytaha. Ha ko'ág̃a na eñeimahinami ko situación. Reiméma pe mundo pyahúpe. Ha pechahágui ehecha peteĩ tapicha. Ou hína amoite, ou nde reiha gotyo hína. Ha neredistingui chupe ke mombyry ehecha chupe. Upéi amáke og̃uahẽ ohóvo iconocido lento ndéve. Ha térã eikuaása chupe. Ha upéi ehecha porãma ha'e peteĩ ne hénte. Ikatu nde sy, nde túva, ne hermano, ne memby. Mba'éichapa ñañandúta? Ajépa ñañandúta pe kuñakaraícha? Pórke Jehová odevolve ndéve peteĩ ne hénte eperde va'ekue pe ñemanóme. Ajépa iporãitéta péva pe moménto og̃uahẽ vove? Mba'eichaitépa ñanerasẽta, péro nañanerasẽmo'ãi pórke, bueno, ñambyasýgui, síno javy'aitereígui. Así ke péa oikóta hína ko'ẽrõitéma. Ha ja'éma haguéicha, péa peteĩ garantía jaguerekóva, pórke Jesús voi ojapo va'ekue péa oĩrõ guare ko yvy ape ári. Ha katuete péa ojehúta che hermanokuéra. Aníkena jadudáti. Péro ko'ág̃a jahechami mbykymi mba'e iporãvapa, mba'e iporãvapa jahupytýma hína oĩta rupi pe ñemoingove jey. Lo principal ojehupytýtava oñemopotĩta Jehová réra. Pórke amo jardín de Edénpe, Satanás ombotavýrõ guare Adán ha Évape ha ho'u pe yvága, ha por el momento ojejoko la Jehová propósito, este oñemongy'a Jehová réra. Péro ñemoingove jey rupi, principalmente oñemopotĩta Jehová réra porãite oñemongy'ávape. Ha mba'épa ojapóta Jesús ñemoingove jey rupi? Ha'e ombyaíta upe ojapo va'ekue Satanás ha okumplíta la Jehová propósito. Oĩta hénte oikóva opa ára g̃uarã peteĩ paraísope. Ha upépe ñande jaguerekóta pe priviléhio jaikóvo ha ñame'ẽvo la bienvenida umi persóna oñemoingove jeýtavape. Péro, mba'e ótra kósa iporãvapa jahupyty hína ko'ág̃ama voi? Por ehémplo, pe ñemoingove jey rupi, ñande jaguerovia rupi upe aikotaha, ñanepytyvõ ñambohovái hag̃ua omano omano jave peteĩ ñande rogagua jahayhúva. Pórke ja'éma haguéicha, oimeraẽva ikatu ñamano en cualquier momento, péro péa pe esperanza, ñambyasýramo jepe peteĩ ñande rogagua omanóramo, péa pe esperanza, péa pe promesa, ñanepytyvõ ñambohovái hag̃ua péa pe situación. Ha avei ñanembopy'aguasu ñambohovái hag̃ua umi mba'e vai oúva ñande ári ha oútava hína. Pórke jaikuaa ke ko'ẽrõitéma oñekumplíta kóa ko promésa. Péro avei pe ñemoingove jey ñande jaikuaa rupi oikotaha ñanepytyvõ Pono jajepy'apyeterei ha jaipuruse ñande rekove ko'ẽrõ opátarõmoguáicha la ko mundo. Porque upéicha opensa heta persona. No, jakaru, jaaprovecha, jadisfrutáke porque ko'ẽrõ ñamanóta hína he'i hikuái. Pero ñande nañapensái upéicha. Ñande nañapensái jadisfrutapaite va'erã ko mundo-gui porque ikatu hína ñamano, no? Ha mba'ére jajapo upéva? Porque jaguereko ko esperanza porãite. Ha avei jaikuaa rupi kóa ko esperanza porãite, ñande ñañeha'ã ñamombarete ñande jerovia. Ha kóa ko púntope akompartise penendie peteĩ experiencia, peteĩ experiencia mbykymi, ohasava'ekue peteĩ ñane hermanita, este, noĩvéma ñanendive. Este, ha'e héra Brunella. Ha amo año, julio año 90, 1992 rupi, ojejapóta hína kuri pe asamblea upe tiempo, pues, upe tiempo-pe ha'éva asamblea de distrito, ha hérava Portadores de Luz. Ha oikóta jave la asamblea hína, ñane hermanita hasyete ha oñeinterna. Pero ha'e ohoseterei la asamblea-pe, porque ohechase pe drama haciendo lo que es recto a los ojos de Jehová. Pero ikatu oho la asamblea-pe, oho silla de rueda-pe ha heta oñebeneficia pe asamblea-gui, ha ohecha la drama avei. Ha kóa ko experiencia jaguereko hína Atalaya primero de julio, año 94, página 31. Ha he'i péicha en parte. Pasó los últimos días de su vida en casa con su familia. Hasta en sus últimos momentos mostró más interés en otro que en sí misma. Omombe'u hína peteĩ iñamiga, peteĩ hermana. Animaba a sus visitas a estudiar la Biblia diciendo, Nos veremos en el nuevo, nos veremos de nuevo en el paraíso. Brunella falleció el 27 de julio de 1992 con la firme esperanza de que resucitará en el paraíso terrenal. Aunque apenas había comenzado a alcanzar su meta, tenía planes de reanudar su derrotero de dedicación después de resucitar. Unos cuantos días antes de morir, escribió la siguiente carta que se leyó en el funeral. Ha he'i péicha la carta. Queridos amigos, gracias por haber venido. Su presencia en este lugar significa mucho para mi familia. Ustedes los que, los más allegados, pasaron conmigo por muchas experiencias. Tuvimos muchos momentos difíciles, pero también pasamos algunos ratos agradables. La lucha fue dura y larga, pero no creo haberla perdido. Como dicen las escrituras, he peleado la excelente pelea, he corrido la carrera hasta terminarla, he observado la fe. Además, aprendí mucho y maduré bastante, y mis amigos y aquellos que me rodeaban notaron la diferencia. Quiero dar las gracias a todos los que me brindaron su apoyo. Ustedes los que creen en Jehová y en el nuevo sistema, saben que habrá una resurrección, como dice Juan 5, 28 y 29. Por lo tanto, manténganse firmes en la verdad y podremos vernos nuevamente. Ha opakuévo la carta he'i, Quiero dar las gracias a todos los que conocieron mis penalidades. Reciban un fuerte abrazo y un beso. Los amo a todos. Brunella no permitió que ni su juventud ni su enfermedad la hicieran alcanzar su dedicación a Dios. Su ejemplo de fe y determinación anima por igual a jóvenes y a mayores a superar cualquier obstáculo que pudiera presentarse en la carrera por la vida. Ajépa ñahendúvo peichagua pe experiencia ñanemokirimba. Porque entero jaguereko peteĩ ñane gente okéva hína pe ñemanóme. Pero he'iháicha pe Brunella, ñande jasegi va'erã jastudia meme la Biblia, che hermano-kuéra, ha jajepy'amongeta hese. Péicha añoite ikatúta jasegi he'iháicha ha'e en la carrera por la vida. Ha'e ikatu ogana, ha ñande avei ikatu hína ñagana ojapo haguéicha ha'e. Pévare che hermano-kuéra ñañeha'ãmbaitékena ñamombarete ñande jerovia kóa ko esperanza porãitére. Ha he'i haguéicha Job, ikatu ñaime seguro Jehová ohechase jey hína hembiapokuemípe. Ha ñaha'arõvo avei og̃uahẽ upéva upe momento, ñañeha'ãmbaitékena ñamombarete ñande jerovia, ñamba'apove Jehovápe g̃uarã, ha aníkena ñapermiti mba'evete ñandejoko. Jasegíkena jajerovia Jehováre ñamombarete ñande jerovia ha ani japyta tape ku'áre. Pórke ko'ẽ ko'ẽre ñañeha'ã va'erã jajapo meme Jehová rembipota. Ha ñanemandu'ákena che hermanokuéra, ya sea nde térã che, ikatu hína ñamano. Más ko'ág̃a, por ejemplo, mboy ñane hermano omano pe pandemia káusare. Ha upépe jahecha porãke pe ñemano ndoiporiahuverekói avavépe, omano ijedáva, imitãva, hesãiva, hasýva, de toda clase. Ha ja'éma haguéicha, nde térã che ikatu hína avei ñamano, ikatu japerde ñande rekove kóva ko múndope. Péro aníkena araka'eve ñanderesarái. Ñamanóramo jepe, siémprekena ñanemandu'a Jehová ikatutaha ñanemoingove jey ha jaiko opa ára g̃uarã pe múndo pyahúpe. Rome'ẽ ndéve aguyje, Julio, añetehápe ko'ã discurso neporãmba jepéva, porque ko'ã ombopyahu ore akã hajépa umi promesa ha umi bendiciones ojerrecibíta Jehovágui, hajépa. Así que rome'ẽ ndéve aguyje la nde disposiciones, avei nde familia-pe, ikatu haguére péicha roime ñaimemba oñondivepa, hajépa. Aguyje ndéve. Ko'ág̃a ikatu hag̃uáicha entonces jasegi ñande aty, ikatu japurahéita hína pe cántico ha ñaanalisáta pe ñemañaha, ha pearã jahejáta ñane hermano Alvis, Irrito Alviso pópe. Muy bien, gracias Valentín. Bienvenido entonces, queridos hermanos, ya yo hag̃ua ñane ñemañaha ko arapegua, pero ñañepyrũ hag̃ua japurahéita pe purahéi jarekóva hína número 109. Jajohayhu ñande py'aite guive, japurahéita hatã porã. Ko árape jaguereko ñahesa'ỹijo hag̃ua ñane ñemañaha, ipyendáva hína Levítico 19, 18. He'i, Rehayhuva'erã nde rapichápe nde voi rejehayhuháicha. Ha ko lívro de Levítico ñanembo'e mba'éichapa jajotratava'erã pe ára título jaguerekóva hína ko árape g̃uarã ha mba'érepa iñimportánte avei ñanemba'erechakuaákena umi orekóvandi algúna dikapasida. Ko rrevísta ñanepytyvõta hína ikatu hag̃uáicha ñaneonrrádo en tódo mba'e jajapóvape ha mba'éichapa Jehová ñanderecha hína umi mba'e jajapóvare. Ajépa? Mba'érepa ñañe'ẽta? Mávapa omoñe'ẽse ñandéve upéva? Si ñane familia Rivero, Ismael. Ñande cristiano ningo nañaimevéima pe léi mosáika poguýpe, péro pe léi ikatu ñaaprende heta mba'e jajapova'erã, ha heta mba'e ndovaleíva jajapo, umíva ñanepytyvõta ikatu hag̃uáicha jajotrata porã ha Ñandejára ñandeguerohory hag̃ua. Ko artíkulope jahecháta mba'épa ikatu ñaaprende Levítico 19-gui. Muy bien, gracias hermana Silvia por la lectura. Así que ñañepyrũ hag̃ua entonces ñane hermano Fabián Caballero omoñe'ẽta ñande los primeros dos párrafos. Pe ótro kuri umi konsého ideprovechoitereíva oĩva Levítico 19-pe. Por ehémplo, versíkulo 3-pe jahechákuri Jehová omanda hague umi israelítape orrespeta va'erãha itúa ha isýpe. Ha ñaanalisákuri mba'éichapa ñande avei ikatu jasegi upe konsého. Upe versíkulope jahechákuri avei Jehová omanda hague ipuévlope okumpli va'erãha pe léi del sábado. Ha ñande natekotevẽiramo jepe ñakumpli upe léi, ñaaprendékuri tekotevẽha ñañemotiémpo ñañemoag̃ui hag̃ua Ñandejárare. Jajapóramo ko'ã mba'e, ikatúta ñanesánto entéro mba'épe he'iháicha Levítico 19:2 ha Primera de Pedro 1:15. Ko artíkulope jasegíta ñaanalisa Levítico capítulo 19, ha jahecháta hína mba'éichapa umi mba'e ñaaprendéva chugui ñanepytyvõ jatrata porã hag̃ua umi orekóvape algúna diskapasida. Avei jahecháta mba'éichapa upe capítulo ñanepytyvõ ñaneonrrádo hag̃ua jajapo jave negósio ha jahechauka hag̃ua jahayhuha ñande rapichakuérape. Ñaanalisamína oñondive mba'épa ñaaprende chugui ikatu hag̃uáicha ñanesánto entéro mba'épe Ñandejára Jehováicha. Mba'épa jahecha kuri pe ótro artíkulope ha mba'épa ñaaprendéta kóva ko artíkulope? Familia Ríos. Ha pe Levítico 19, por ejemplo, pe versículo 3-pe jahechákuri ajépa Jehová omanda hague umi israelítape orrespeta va'erãha itúva ha isýpe, aje. Ha ñaanalisáikuri mba'éichapa avei umi ikatu jasegi umi consejo. Ha upévare pe versículo jahecháta kuri avei Jehová omanda va'ekue umi puévlope okumpli va'erãha pe léi del sábado. Péro ñande natekotevẽiramo jepe jepe jajapo upéva ñaaprende avei tekotevẽha ñañemotiémpo ñañemoag̃ui hag̃ua Ñandejárare. Upeichaite Rafael, muy bien. Porãiterei si hermano Ismael. Ahí jahecháta dos puntos iñimportánte osaka ñande upe segundo párrafo aja he'i jahecháta hína mba'éichapa umi mba'e ñaaprendéva chu ñanepytyvõ jatrata porã hag̃ua umi orekóvape discapacidad ja. Avei ñanepytyvõta hína ñane honrado hag̃ua jajapo jave negocio. Ha ikatu hag̃uáicha avei jahechauka mba'eichaitépa Jehová imba'eporã umi otrata porãve hapichándi. Upeichaite. Muy bien. Iporãiterei che hermano Osvaldo. Iñimportanteterei avei ñamohesakã pe léi del sábado he'íva pe léi mosaica, porque péva Jehová osantifika va'ekue pe sábado. Ha he'ívo ñande ápe mba'épa he'ise hína de que ñañemotiémpo va'erã ñañemoag̃ui hag̃ua Jehováre. Péva he'ise jastudia meme iñe'ẽ ha péicha ñande avei ideprovécho pe léi del sábado ojapo va'ekue pe tiémpo de Moiséspe. Muy bien, excelente pene comentario. Jahecháta entonces pe subtítulo oúva he'i ñanemba'erechakuaákena umi orekóvandi alguna discapacidad. Ñamoñe'ẽta de párrafo 3 a 4, por favor. Levítico 19:14 he'i, Neremaldecíri va'erã peteĩ nde rapicha nohendúivape, ha neremoĩri va'erã mba'eve umi ohecha'ỹva renondépe oñepysãnga térã ho'a hag̃ua, ha rerrespeta va'erã Ñandejárape. Che hína Jehová. Jehová ningo oipota isiervokuéra imba'erechakuaa umi orekóvandi algúna diskapasida. Pe léi oproivi va'ekue umi israelítagui omaldesi peteĩ nohendúivape. Por ehémplo, ndovaléi hovake voi oñe'ẽ vai hese térã oamenasa chupe. Ivaietereíta voi ningo la péicha ojapóramo hese, pórke ha'e ndaikatumo'ãi ohendu la oje'éva ha ndaikatumo'ãi anga oñedefende. Avei pe versíkulo 14-pe Jehová omanda isiervokuérape, Neremoĩri va'erã mba'eve umi ohecha'ỹva renondépe oñepysãnga térã ho'a hag̃ua. Ha peteĩ lívro oñe'ẽva umi persóna orekóvare diskapasida he'i, Yma pe sóna oĩ haguépe Israel Heta hénte ojaprovechámi va'ekue peichagua persónare. Algúno ikatu voi omoĩ a propósito peteĩ mba'e peteĩ isiégova oñepysanga hag̃ua ha péicha oñembohory hese. Péro legálmente ivaieterei la ojapóva hikuái. Ome'ẽvo ko léi, Jehová oipytyvõ ipuévlope imba'erechakuaa hag̃ua umi orekóvandi algúna diskapasida. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Levítico capítulo 19, 14, ñahendúta ñane hermana Elsa omoñe'ẽse ñandéve kuri. Nemaldecíriva'erã nde rapicha nohendúivape ha ne nemoĩriva'erã mba'eve omoñepysãngátava ndohecháiva renondépe omoñepysãngátava térã ho'a hag̃ua. Errespetava'erã Ñandejára Jehová no Ñandejárape, che hína Jehová. Muy bien, muchas sí. Muchas gracias, hermana. Iporãiterei nde lectura. Así que entonces, he'iháicha Levítico 19, mba'éichapa ojetratava'erã kuri umi ndohecháiva ha umi nohendúivape. Hermana Alviso. Jehová oproivi umi israelita omaldeci peteĩ nohendúvape, pórke ndovaléi oñe'ẽ vai hese térã oamenasa chupe. Ha ko'ã persóna ndaikatumo'ãi ohendu la oje'éva ha ndakatumo'ãi anga oñedefende. Upeichaite, muy bien. Iporãite, hermano Humberto. Si ko'ã dos ehémplope la omyesakã porã ñande mba'éichapa Jehová ndoguerohorýi la peteĩ persóna ojapo jave peteĩ ákto kruél, ivaíva, oñembohorységui, pórke ápe omombe'u ñandéve hína mba'éichapa ymavérõ he'i oĩ heta ojeaprovecha umi ndohecháivagui, oñembohorýva umi nohendúiare ha ojode inklusive chupekuéra umi trátope ojeaprovecháva pe idiskapasida oguerekóvare. Upévare Jehová ohechavaieterei umícha oñembohory va'ekue. Péva peteĩ mba'e ñande ñañatende porã va'erã avei pórke he'iháicha ha'e ombo'e va'ekue ymaite guive la ipuévlope ohayhu ha ohechaka hag̃ua jaguerohorýha umi hénte imbykýva la ko'ã ko'ã situasiónpe. Upeichaite. Muy bien, excelente. Así que jahecháta ko'ág̃a entonces mba'éichapa ñanembo'e ñandéve, mba'épa jatratava'erã Jesús ejemplo. Avei ñamoñe'ẽta el párrafo 5, por favor. Jesús siémpre ohechauka va'ekue imba'erechakuaaha umi orekóvandi algúna diskapasida. Ikatu ñanemandu'a, por ehémplo, la he'ika va'ekue Juan el Bautístape. Umi siégo ko'ág̃a ohecha, umi ndoguataporãiva oguata porãma, umi iléprava okuera, umi nohendúiva ohendu, umi omanóvape oñemopu'ã jey. Ha la hénte ohechávo umi milágro Jesús ojapo va'ekue, ombotuicha Ñandejárape. Ñande kristianokuéra javy'aiterei jasegívo Jesús ehémplo, ha jahechauka avei ñanemba'erechakuaaha umi orekóvandi algúna diskapasida. Upévare ñande kalida hendivekuéra ha ñanepasiénsia avei hesekuéra. Ñande ndajarekóiramo jepe pe podér Jesús oreko va'ekue jajapo hag̃ua milágro, si ikatu ñaipytyvõ chupekuéra oñemoag̃ui hag̃ua Ñandejárare japredikávo chupekuéra umi notísia porã. Upéva oipytyvõta chupekuéra amo gotyove ikatu hag̃uáicha orrekupera jey la isalu pe paraísope. Ha hetaiterei hénte oaprendévo ko'ã notísia porãite ombotuicháma avei hína Jehovápe. Mba'éichapa ikatu jahechauka ñanemba'erechakuaaha umi orekóvandi algúna diskapasida? Ermáno Virgilio. Ñanemandu'a va'erã Jesús ojapo hague heta mba'e porã umi persóna oguerekóva dikapasida rehehápe Itúa podér rupive. Ha ñande ndajarekóiramo jepe pe podér ha'e oguereko va'ekue, ikatúnte avei jahechauka ñande mba'erechakuaaha umi persóna ko'ãichaguándi, ñaipytyvõvo chupekuéra oñemoag̃ui hag̃ua Ñandejárare. Umi ákto porãite Jesús ojapo va'ekue ohechávo umi hénte hetápe oipytyvõ va'ekue ohayhu hag̃ua Ñandejárape, umi ehémplo porã oiporu va'ekue omonguera hag̃ua entéro umi hénte oguerekóva guerekóvape discapacidad física. Ha ñande avei katu jasegi umi ehémplo porãite Jesús ohechauka va'ekue. Upeichaite, Virgilio. Muy bien. Por ahí te viene el comentario, hermana Mirta. Es muy común hoy en día ver que hasta los niñitos se ríen de aquellos que tienen discapacidades, porque los ven diferentes. Entonces, existen chistes y maldades que se hacen contra aquellos que tienen una discapacidad. Pero ñande cristianokuéra javy'aiterei, jaseguívo Jesús ejemplo ha jahechauka avei ñanemba'erechakuaaha umi orekóvandi alguna discapacidad. Nosotros no podemos ser iguales porque tenemos el ejemplo de Jesús. Por eso le llevamos las buenas nuevas acerca de que en un paraíso no existirán esas enfermedades. Muy bien, muy bien. Upévare Lucas 4:18-pe oĩ un punto muy importante que ha'e oĩ he'iva'ekue Jesús y nosotros también con tiempo. Hermano Jesús. Sí, upépe he'i Jehová ome'ẽ chéve ijespíritu, ha'e cheporavo amombe'u hag̃ua umi notísia porã imboriahúvape. Ñandejára chembou amombe'u hag̃ua umi esklávope opytataha lívre, ha umi siégo ohecha jeytaha, ha ame'ẽ hag̃ua liverta umi oreko asývape. Che importanteterei la calidad, avei ñandéve ndaipóri calidad de enseñar, digamos, como Jesucristo, pero sí de ayudar a otro. Y por ahí tenéis ejemplo a seguir. Muy bien, Jesús. Upeichaite. Ha mba'épa ochuka ñandéve pe ta'anga? Mba'épa ñanembo'e avei? Mba'épa ochuka ñandéve? Sí, familia Moreira. Ha upe ko parte-pe, upe llamada he'iháicha ñandéve ochuka ñandéve, upépe he'i que peteĩ hermano nohendúi oĩ hospital-pe ha otro hermano oikuaáva seña oipytyvõ chupe oñecomunica hag̃ua pe doctor-ndi. Así que jahecha jave pe ejemplo neporãva jave Jehová voi ome'ẽva ñandéve ojáke como ley ha ñande ñaaprende chugui ko'ág̃a mba'éichapa jatrata va'erã ajépa. Ha jahecha avei ajépa pe privilegio jarekóva porque ko'ã mba'e ikatúta hína ajépa oipytyvõ ko'ã persona-pe ikatu hag̃uáicha Jehová ajépa pe mundo pyahúpe osoluciona ko'ã dolencia ha'ekuéra ohasáva hína ko'ã dificultades. Así que ti gran privilegio ñandéve ko'ã tiempo-pe ñaipytyvõ umi ñande rapichakuéra ohasa asývape hína. Upeichaite, Gustavo. Muy bien, iporãiterei. Jahecháta subtítulo-gua he'i ñande honrado-kena jajapo jave opaichagua, oimehaichagua negocio. Ñamoñéta párrafo 6, por favor. Pe octavo mandamiento ningo he'i, Ani remonda. Péro unos kuánto versíkulo oĩva Levítico capítulo 19-pe ñanepytyvõ ñantende porãve hag̃ua upe léi. Por ejemplo, algúno ikatu opensa nomondaiha hína ótrope ndoipe'áiramo chugui a propósito mba'eve. Péro ndaha'éi upévante, pórke la hénte ojapo jepi avei heta mba'e omonda hag̃ua hapichápe oñeme'ẽ'ỹre en kuénta. Ñaanalisamína mokõi ehémplo. Mba'éichapa Levítico capítulo 19 ñanepytyvõ ñantende porãve hag̃ua umi diez mandamiento? ¿Cómo nos ayuda? Mba'éichapa ñanepytyvõ familia Caballero? Claro, porque ome'ẽ ñande hetave detalle ñanepytyvõ hag̃ua, porque pe octavo mandamiento, Éxodo 20:15-pe oĩva, ani remonda, ikatu la gente ontende de que bueno, ndaipe'amo'ãi a propósito mavavégui la mba'eve, upéicharõ namondái hína. Ha oĩ limitado upépente, ajépa. Pero oĩ heta otra táctica o maña ikatúva jajapo ñañeme'ẽ'ỹre en cuenta ha ñamonda hína lo mímonte, ñañeme'ẽ'ỹre en cuenta. Upévare umi detalle ome'ẽva pe Levítico capítulo 19-pe, ñanepytyvõta jahecha hag̃ua mba'e otro ámbitopepa ikatu hína ñamonda ñame'ẽ'ỹre en cuenta. Entonces jakorrehi upéva proceder. Muy bien, Fabián. Upeichaite, iporãiterei. Jahecháta entonces pe ejemplo, ikatúva alguno pensa mi comerciante, ha mba'épa he'i ñandéve párrafo 7. Ñamoñe'ẽmi, por favor. Por ejemplo, peteĩ comerciante ikatu he'i gua'u he'i gua'u núnca nomondái hague avavépe. Péro mba'éichapa oñekomporta jepi ojapo jave negocio? Levítico 19, 35 ha 36-pe, Jehová he'i va'ekue, Pemedi térã pepesa jave peteĩ mba'e, peẽ peneonrrádo va'erã. Ndapeipurúi va'erã valánsa térã pésa monda. Hendaitépe pemedi va'erã opa mba'e, taha'e líkido térã isékova. Peteĩ komersiánte oipurúramo peichagua pésa térã valánsa, legálmente omonda hína umi omba'ejoguávape chugui. Ha ñaanalisa porãvo Levítico capítulo 19, ñanepytyvõ ñantende hag̃ua upeichaha. Mba'éicha javépa peteĩ komersiánte nokumplíri hína pe octavo mandamiénto he'íva? Ermáno Marcos. Claro, acá en la ley, de, en Levítico 19:35, Jehová que de comerciante no tenía que tener la balanza adulterada para tener ganancia. Esto era detestable a la vista de Jehová. Y sigue siendo. O sea que peteĩ comerciante oiporúramo peichagua pesa térã balanza, legalmente omondahína umi omba'ejoguávape chugui. Upeichaite, Marco, muy bien, porãiterei. Sí, hermana Justina. Y si he'iháicha ajépa Marco, péa rehe alguna veces umi omedi porã va'erã la ome'ẽta hapichápe ha opesa porã va'erã, ni ombohasa ni oma'erã, sino que exactamente opesa va'erã la ikosakuéra ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra ome'ẽ exacto la hapichápe, upéicha nomondái la hapichápe hína. He'iháicha la Levítico-pe que ha'ekuéra iñondrado, ha'ekuéra ndojeperhudikái ha'ekuéra ni ñande. Upeichaite, Justina, muy bien porãiterei ne comentario. Así que ko'ã ochuka ñande mba'érepa iñimportante, upévare jahecháta ñandéve g̃uarã ko'ã ejemplo mba'éichapa avei ñanepytyvõ. Ñamoñe'ẽmíta el párrafo 8, por favor. Levítico 19:11 he'i oñepyrũvo. Ha versículo 13 ohechauka upéva ñakumpliva'erãha avei jajapo jave umi negocio, porque omenciona otro detalle, Nerembotavýiva'erã nde rapichápe. Pe octavo mandamiento he'íramo jepe solamente ani remonda, umi detalle oĩva capítulo 19-pe oipytyvõva'ekue umi israelítape oikuaa hag̃ua mba'éicha javépa okumpliva'erã avei upe léi. Por ejemplo, ojapo jave negocio. Ha mba'éichapa ñanepytyvõ upéva ñandéve? Ñanembo'e jarekova'erã en cuenta la Jehová opensáva ko'ã mba'ére. Ha iporãta voi ñañeporandúramo mba'etekópa ñaime hína. Akumplípa añetehápe la he'íva Levítico 19, 11 al 13? Tekotevẽpa akambia alguna kósa ajapo jave negósio térã amba'apo lájape? Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Levítico 19, 11 al 13, omoñe'ẽta ñande Carmen. A ver, ñahendúta ñane hermana Carmen. Nere nemondái va'erã, ndereporombotavýi va'erã ha ndereikói va'erã reletradea nde rapicháre. Ndereipurúi va'erã che réra rehura rei hag̃ua, pórke péicha remongy'áta nde Jára ha che hína Jehová nde Jára. Nerembotavýi va'erã nde rapichápe ha nerembo'éi va'erã. Repaga va'erã pe personálpe idiaitépe, ani reheja nendive ipláta al ótro día peve. Gracias, hermana Carmen, iporãiterei nde lectura. Porandu he'i, Mba'éichapa Levítico 19 oipytyvõ va'ekue umi israelítape okumpli porãve hag̃ua pe octavo mandamiénto, ha mba'épa ñaaprende chugui? Sí, hermano Humberto. Ha si péva peteĩ mba'e ha'ekuéra oñepy'amongetárã kuri tenonderã pórke inclusive ápe jahecha mba'éichapa orekóma la opaga hag̃ua la iñempleadokuérape ha pe oikosemi ko ñane tiémpope avei, péro obicicletea, ñande ja'e chupe upéva. Oha'arõ, opagárã chupe peteĩ sábado kuri ha lunes, martes ipia'e ome'ẽ chupe la ipláta. Péa Jehová ndoguerohorýi akue mba'ére, porque ohuga la necesidad ajénore hína. Porque generalmente la asalariado oikotevẽ oĩ vencimiento jaguerekóva, oĩ cosa ojepaga arã, inclusive ñane familia-pe jadeve hína almacén-pe ha ndopagái ñande en tiempo y en forma, ndojaposéiguinte. Upévare he'i ñaanalizárã inclusive ñande Paraguáipe jaikuaa porã la balanza umía mba'éichapa ymavérõ ofalla voi, la irrondana umía nome'ẽi voi la peso justo, nomondái hína ha'ekuéra pero umi umi trato-pe tuicha operhudika ha cosa ñande ñañatende porã ára ñane tiempo-pe avei lógico ndaja'asemo'ãi asy ko'ã mba'épe. Upeichaite, Humberto. Muy bien, muy bien. Sí, hermano Julio. Ha iñimportante pe peporandu he'íva, ñande ñañeporandu va'erã mba'etekópa ñaime hína kóa ko mba'épe ñande, porque ikatu ñañeme'ỹma en cuenta ñande ñamba'apóramo ñane cuenta-re o jarekóramo un negocio, ikatu ñañeme'ỹma ñande jafalla hína kóa ko mba'épe. Upévare iñimportante jajepy'amongeta kóa ko mba'ére ha tekotevẽramo ñakambia, jajapo umi cambio ñaikotevẽva. Upeichaite, Julio. Muy bien, muy bien. Así que ohechuka ñandéve ko'ã mba'e Jehová mba'érepa oguerohory, no? Ñande jajapo ko'ã mba'e. Pero jahechamiemína pe párrafo 9 omoñe'ẽve ñandéve. Oĩ avei ótra kósa tekotevẽhápe jahechauka ñandeonrradoha. Levítico 19:13 he'i opakuévo, Repaga va'erã ne personálpe idiaitépe. Ani reheja nendive ipláta al ótro día peve. Yma Israélpe ojepaga va'ekue umi personál omba'apóvape kokuépe por día. Ha pe kokue jára ndopagáiramo ipersonálpe káda día, ikatu hína ofalta anga chupe ha ifamíliape umi mba'e oikotevẽva. Upévare Jehová he'i va'ekue, Ha'e ojejopy vai ha hekove odepende hína upe pepagávare chupe. Mba'éichapa pe léi oĩva Levítico 19:13-pe oprotehe va'ekue umi travahadórpe? Hermana Sandra. Gracias, hijito. Bueno, acá menciona de que Levítico 19:13 he'i que opakuévo repagá va'erã ne personal-pe idiaitépe, ani reheja nendive iplata al otro día peve. Por ejemplo, yma Israel-pe ojepaga va'ekue umi personal omba'apóvape kokuépe por día, ha pe kokue jára ndopagáiramo personal-pe cada día ikatu hína ofaltapa anga chupe ha ifamilia umi mba'e oikotevẽva. Así que vemos que hoy en día también hay trabajadores que le pagan el día sábado, otros le pagan por día, pero la mayoría de las veces cobran los días sábados. ¿Qué pasaría si dejara de pagarle ese día? Estaría haciendo sufrir, dice, a su familia, porque le estaría faltando pagar quizás lo que sacó en fiado en el negocio, estaría haciendo sufrir a la familia con las necesidades básicas como el alimento. Así que Jehová condenaba esto porque o depende ese asalariado de lo que opagata, opagata chupe. Upeichaite, Sandra. Muy bien. Hermano Fernando. Sí, gracias, Rito. Así que para cada cristiano es importante tereí ningo ñande cristiano, ¿verdad? Jareko en cuenta ko ley he'íva jajapóramo negocio térã jarekóramo omba'apóva ñandeguarã, ¿verdad? Porque aunque cambia la circunstancia o el marco, tal vez en distintas maneras, pero ko principio o mantener válido, ¿verdad? Así que uno tiene que tener muy en cuenta en cada situación el principio. Puede cambiar la circunstancia, pero la esencia sigue manteniéndose hasta nuestros días para que Upeichaite. Ha péa ko punto orrecalca va'ekue Jesús nuevamente. Sí, Ramón Velázquez. Claro, omoñepyrũ Jehová, omoĩ pe léi, pe mandáto. Ha upéi ita'ýra, omyesakã porã ha omoĩ en práctica ha'e voi. Ha upéi omokyre'ỹ ijapóstolkuérape. Ha ko'ã tiémpo pe tembiguái jeroviaha ñandeeduka porãiterei jarrespeta hag̃ua Jehová léi ha jahechaka hag̃ua Jesús mborayhu. Ha upéi ñande ñamoĩva en práctica ko'ã tiémpo. Mba'éreiko? Porque en primer lugar jahayhu Jehovápe ha upéi ñande rapichápe avei. Ndaipóiramo pe mborayhu ndarrespetamo'ãi pe léi. Así que jaguerekóramo pe mborayhu, jarrespetama va'erã la pe léi ha ñamoĩ en práctica pe consejo neporãitereíva ome'ẽva ñande pe esclavo de confianza. Upeichaite Ñandejára Jehová ñanehekombo'e ko'ã tiémpope. Muy bien, Ramón. Upeichaite. Jahecháta el párrafo 10 entonces mba'épa ñaaprende ñande. Ko'ág̃a rupi la mayoría umi patrón ndopagái káda día la ipersonálpe, síno káda quince térã una ves al mes. Upéicharõ jepe la ñaaprendéva Levítico 19:13-gui ikatu avei ideprovécho chupekuéra, pórke oĩ heta patrón omomba'apoitereíva la ipersonálpe, péro sa'ieterei opaga chupekuéra. Ha'ekuéra ojaprovecha ko'ã travahadór rehe pórke oikuaa ndailádoiha hikuái ha osegímante va'erã omba'apo chupekuéra g̃uarã. Péro upéva upévare ikatu ja'e amo ipahápe nokumpliriha hína la he'íva Levítico 19:13. Iñimportanteterei ningo ñande kristiáno jareko enkuénta ko léi he'íva jajapóramo negósio, térã jaguerekóramo omba'apóva ñandéve g̃uarã. Ko'ág̃a jahechami mba'e ótra kósapa ikatu ñaaprende Levítico 19-gui. Mba'épa ikatu ñaaprende Levítico 19:3-gui? Familia Cáceres. Ha jahechaháicha hoy día ja eh, oñecontrata a veces umi persona ha ojepaga chupekuéra sa'ive porque inecesidad-guinte. Pero he'iháicha Levítico 19:13 ñande porã ñanembo'e porãiterei que inclusive omba'apóramo ñanendie peteĩ o más persona jaguerekóva peteĩ trato justo ha ani japyta umi mba'e okorrespondévape chupekuéra. Ha japaga chupekuéra eh, solamente necesidad-gui. Ha jaikuaáke Jehová oĩha pendiente hína mba'éichapa ñande ñañekomporta. Upeichaite, Lucía. Muy bien. Porãiterei ne comentario avei. Ha mba'épa ko'ã tiémpope ñande jahecha ko múndope? Ajépa patronkuéra. Ohechuka avei, hermano Emilio. Sí, hermano Emilio. De micrófono no prende, hermano. Sí. Ahí está. Claro que sí, porque la Levítico que iporãiterei voi la patrón mba'éichapa ocumpli va'erã la ipersonal-ndi, porque antes, bueno, en el tiempo bíblico ojepaga todos los días, porque la persona, la gente oikotevẽ pe salario-re. Upe tiempo-pe ocumpli siempre araka'e hikuái, cierto ocumpli, pero ko tiempo-pe nahániri, hetaiterei la patrón avivado, avivado, ndopagaséi la ipersonal-pe, en vez de que opaga chupe cada 15 días, ombohasa chugui, opagátaramo el mes, ombohasa chugui 4 o 5 días, oatrasapa la isueldo de ijornal ha la gente oikotevẽ pe plátare. Péro mba'e ojapóta? Ndaikatúi avei oheja pe itrabajo porque oikotevẽ omba'apómante va'erã, ha oaguantámante va'erã la consecuencia. Mba'érepa? Porque la patrón ojapovechaiterei la ipersonal porque isinvergüenza, ojeporu la sinvergüencia, en vez que ojapo la ley he'iháicha, ojapo transgiversapa, ojapo de otra manera. Ha umíva hetaiterei upéva causa de la personal osufri ha gente imboriahu ha upéva omba'apómante va'erã. Así que ñande avei jarekoha oñekomenta haguéicha, jarekóramo peteĩ personal, mokõi personal ñande poguýpe, ñañeha'ã va'erã jakumpli legalmente la al día la ñane personal ikatu hag̃uáicha ha'épe okubri pe inecesidad orekóva. Upeichaite, Emilio. Muy bien. Hermana Gladys Gómez. Ha avei pe párrafo-pe ohechauka ke ko'ã ko'ã tiémpope común ha ajépa ke umi patrón he'i omomba'apoiterei la ipersonal-pe ha sa'ieterei opaga chupe. Así es que ñande ko'ã ñaiméramo hína ko'ã ko'ã situación-pe ñande jaservíva Jehovápe jahechava'erã mba'épa jajapo hína. Upeichaite. Muy bien. Ha mba'épa ochuka ñandéve pe ta'anga? Apomoñe'ẽse avei. ñandéve ta'angápe. Mávapa omoñe'ẽse? Hermano Fabián. Bueno, jahecha mba'éichapa ajépa peteĩ hermano orekóva peteĩ empresa de pintura, trabajo de pintura, opaga hína la ipersonal-pe la okorrespondéva chupe. Ha jahecha vy'ápe orrecibiha pe personal la iplata porque pe hermano ocumpli hendive como corresponde, ajépa como un buen cristiano, opaga chupe la a tiempo y forma la itrabajo ha okorrespondéva chupe avei. Upeichaite. Muy bien, hermana Mirta. Oh, perdón, hermana Mirta, le doy a la familia Infram, perdón. Bueno, gracias, Rita. Claro, en realidad Jehová ñanerekombo'e, ajépa, en un mundo donde todo el mundo está a las apuradas, he'i ñandéve que ñane paciencia va'erã umi isordo, iciego, jatrata ñande calidad va'erã hendivekuéra, incluso mismo en el caso del empleador, va'ícha otrata, opaga va'erã a tiempo al empleado, pero por otro lado también, si nos toca ser empleados, va'ícha jajapo, ajépa, con nuestro tiempo, si realmente cumplimos con nuestro trabajo, porque también podríamos estar robándole a nuestro patrón, trabajando menos horas de las que corresponden, o haciendo otras cosas en el horario de trabajo. Así que iñimportanteterei ñamohesakãramo ha ñapensa porãramo ko'ã mba'ére, porque ñane adoración también está involucrada en esto. Upeichaite. Muy bien, Belén. Muy bien. Sí, hermana Mirta. Yo noté en la ilustración que los dos, tanto el empleado como el empleador, están felices. Y eso es porque se está cumpliendo con lo que debemos hacer como cristianos. Porque si el trabajador hizo su tarea como corresponde, el empleador siente felicidad en pagarle. Porque en el párrafo 10, en castellano dice una cosa muy triste, dice, esos patronos se están quedando con el salario del empleado. Y es muy triste eso, que por tener el poder puedan abusarse del empleado. Muy bien, upeichaite. Es lo que vemos hoy día, ¿no?, en el mundo. Muy bien. Jahecháta pe subtítulo gua he'i jahechaukákena ñande rapichakuérape ñande voi jajohayhuháicha. Ñamoñe'ẽta 11 ha 12, por favor. Jahecháma haguéicha Ñandejára ndoipotái jajapo mba'eve operhudikátava ñande rapichakuérape. Péro ndaha'éi upévante, oipota avei jatrata porã chupekuéra. Ha ñantende porã upéva ñaanalisávo Levítico 19, capítulo 19, versículo 17 a 18. Jehová he'i porã va'ekue rehayhuva'erã nde rapichápe nde voi rejehayhuháicha. Ha jaipotáramo Ñandejára ñandeguerohory, si o si ñakumplímante va'erã ko mandamiénto. Ñaanalisamína mba'éichapa Jesús oexplika va'ekue iñimportantetereiha la he'íva Levítico 19, 18. Peteĩ fariséo una vuéltape oporandu va'ekue chupe mávapa pe léi iñimportantevéva oĩva. Ha orresponde hag̃ua chupe Jesús he'i, Rehayhu va'erã Jehová nde Járape nde py'aite guive, nde rekove kompletoite reheve, ha entéro ne pensamiénto reheve. Ha upéi Jesús osita Levítico 19, 18. Pe segundo ojogua avei chupe he'i, Rehayhu va'erã nde rapichápe nde voi rejehayhuháicha. Legálmente ningo hetaiterei hendáicha ikatu jahechauka jahayhuha ñande rapichakuérape. Péro jahechami, jahechamína mba'épa ikatu ñaaprende Levítico capítulo 19 ko púntore. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Levítico 19, 17 ha 18, familia González. No odies a tus hermanos. En tu corazón, bueno, el corazón reprende sin falta a tu prójimo para que no te hagas culpable con el de cometer un pecado. No te vengues de los hijos de tu pueblo ni les guardes récord y ama a tu prójimo como te ama a ti mismo. Yo soy Jehová. Muy bien, muchas gracias Marcelito iporãiterei nde lectura. Porandu he'i, Mba'éichapa Jesús ohechauka va'ekue iñimportanteha la he'íva Levítico 19, 17 ha 18? Eh, sí, hermana Justina, creo. Sí, iporã ñande Jesús omoĩ peteĩ límite ñandéve que ñande jajapo ñahayhu ñande rapichápe en vez que ñañevenga hese. Entonces, péa peteĩ mandamiento ome'ẽkue ñande Jesús, eh, Jehová mismo ahí, eh, ame a tu prójimo como a ti mismo. Entonces, péa ohechauka ñandéve que ñande eh, cristiano ndikatúi ñañevenga ñande rape, sino jahayhuva'erã chupe, aunque ojapo vai jepe ñanderehe la cosa, eh, ñande ñaperdona chupekuéra. Upeichaite, Justina, muy bien. Familia Infram. Muchas gracias, Rito. Ápe jahecha avei mba'épa la realmente oimportáva Jehovápe, ajépa, porque ojurérõ guare chupe ko'ã fariséo, ñande jahecharã mba'e contéxtopepa upéva pe pregúnta kuri. Eh, otrampase Jesúspe kuri hikuái, omoĩse chupe peteĩ ñuhã, ajépa. Ha oporandu chupe mávapa peteĩ, eh, peteĩ léi tuichaitereíva ha he'i chupe exactamente mávapa. Ha upéi, ah, upépe, eh, como ohechái umi fariseo ojeaprovechaha hína umi umi héntere, Jesús oagrega chupe peteĩ cosa muy contundente. He'i chupe ohayhuva'erãha la iprojimokuérape ha'ekuéra mismoicha avei. Ha entonces Jesús péa ko, ko léi ome'ẽva peteĩ positivismo, o sea que ndaha'éi nderejapóiva mba'eve hese. Porque alguna persona ikatu opensa che ndajapói mba'eve ivaíva, che ndajapói mba'eve. Pero Jesús la oipota ñande jajapo positivamente hacia lo positivo la hermanokuérare. En este caso kuri peteĩ pueblo, ajépa Israel la iprójimo. Ha kóva ko estudio evidentemente ndoaplikái hína persona ndaha'éiva testigo-pe, ñande oaplika ñandéve peteĩ cristianismo en acción puro. Ha pe jahecha hína mba'éichapa realmente ñande, cada uno ñande, ndaha'éi ñane vecino, ni gente ñande jaikuaáva, porque lo primero ikatu ñapensa ahí péa noaplikái chéve, porque che nda'ekuéi gente omba'apo che rógape, che nda'ekuéi mba'eve mavavépe apagarã. Pero Jesús péa ome'ẽ ñandéve peteĩ, peteĩ ley precisa ñandéve g̃uarã, cada uno de los testigos-pe g̃uarã, ha péa la cristianismo verdadero. Ajépa, mba'éichapa ñande jajekomporta hína ko'ág̃a ñane hermanokuérandi. Muy bien, upeichaite. Upévare opakuévo pe párrafo 11 ohechuka ñandéve upépe peteĩ palabra muy importante la jajapo va'erã. Ajépa, mba'épa ohechuka upépe? Opakuévo pe párrafo 11. Comentarme. Sí, hermana Ana. Ana Maldonado. Ohechauka ñandéve que cada vez que ñaaprende jarekóva'erã en cuenta Jehovápe umi jajapótavare ha jajapóvare. Ha upévare he'iháicha Jesús voi he'i ñande rete ko, ñande rekove completoite ore, jare ñamoĩva'erã Jehová pópe. Ha jaheja ha'e tañandeguia ikatu hag̃uáicha ha'e ñandeguerohory. Ika, ñakumplíramo ha'e ñandeguerohorýta o si no katu ipochy oho ñanendive. Upévare jatudiárõ ñamoĩ'arã conciencia ikatu hag̃uáicha ñaaprende porã. Muy bien, Ana. Excelente. Jahecháta peteĩ ejemplo, José ejemplo, ha mba'éichapa mba'épa ñanembo'e avei. Ñamoñe'ẽmína el párrafo 13, por favor. Ñakumplíramo pe mandamiento oĩva Levítico 19, 18-pe, jahechaukáta hína jahayhuha ñande rapichakuérape. Upépe he'i, Ndovaléi reñevenga nde rapicháre ni ndepy'aro ne ermanokuérare. Oime jaikuaa oĩha heta hénte opytáva ipy'aro ikompañéro de traváhondi, ikompañerokuéra de eskuéla térã de koléhiondi, térã peteĩ héntendi. Ha algúno ikatu opyta voi ipy'aro hendivekuéra heta áñore. Por ehémplo, ikatu ñanemandu'a la Josére oiko va'ekue, iñermanokuéra ipy'aro va'ekue ha upévare amo ipahápe operhudika vaieterei chupe hikuái. Péro José idiferentete va'ekue, pórke tiémpo rire oreko kuri heta autorida ha ikatu oaprovecha upéva oñevenga hag̃ua iñermanokuérare. Péro ndojapói upéva. Upéva rangue ha'e ojapo la omandáva Levítico 19, 18. Mba'éichapa José ehémplo ñanepytyvõ ñantende porãve hag̃ua la he'íva Levítico 19, 18? Mba'éichapa ñanepytyvõ? Eh, sí, sí, la hermana Elsie. Ha Levítico ohechuka ñandéve que ndovaleiha ñande py'aro avavéndi, incluso ápe ohechuka ñandéve incluso umi ndaha'éiva testigo porque he'i ñande compañero de trabajo, de escuela, ha otro gente-ndi. Ha con cuánta más razón nañandepy'aroĩva'erã hína ñande hermano-kuérandi. Ha jareko pe ejemplo Josére oikova'ekue, porque ha'e, por ejemplo, umi iñermanokuéra heta mba'e vai ojapo hese, ha pero sin embargo, og̃uahẽvo pe hora ikatu hag̃uáicha ha'e oñevenga iñermanokuérare, ha'e ndojapói upéva. Ha'e realmente oñangareko ha operdona chupekuéra la ojapo va'ekue, porque iñermanokuéra otrata vaieterei va'ekue Josépe, upévare ojegueraha chupe como esclavo. Sin embargo, ha'e ohechávo iñermano kuérape operdona ha péicha ñande avei jaactua va'erã Jehová renondépe ñane ermanokuérandi, porque jajapóramo péicha jasegíta la en este caso José ejemplo. Upeichaite, hermana. Muy bien. Iporãiterei ne comentario. Jahecháta entonces mba'éichapa ñande jacumpli va'erã pe avei ñamoñemíta el párrafo 14, por favor. Ñande cristiano ningo jaipota ñande reheve. Upévare iñimportanteterei jasegi José ejemplo ha ñaperdona ñande rapichakuérape ñande py'aite guive. Japyta hag̃ua ñande py'aro térã ñañevenga hesekuéra. Ha en realidad upéicha ñakumplíta voi la Jesús ñanembo'e va'ekue pe oración modélope. Porque ha'e he'i kuri ñaperdonava'erãha umi ofallávape ñanendive. Tiempo rire apóstol Pablo ome'ẽ va'ekue avei peichagua consejo umi cristiánope. Che hermanokuéra, pohayhuetéva, ani peñevenga. Ha ome'ẽ avei chupekuéra ko consejo. Pesegíkena peñoaguanta ha peñoperdona pende py'aite guive, oĩramo jepe penembopochýva peteĩ mba'ére. Jehová ningo nokambiái ha upévare ikatu ja'e umi mba'e ñaaprendéva Levítico 19:18-gui ideprovechoitereiha ko'ág̃a peve. Mba'éichapa ñande ikatu ñakumpli la he'íva Levítico 19:18? Sí, hermano Jesús. Sí, es fácil ver, leer y saberlo, pero el asunto es cumplirlo. Y bueno, a veces los ejemplos, como el caso de José, nos deja muy claro que realmente esto de que tengamos un espíritu no cambia y upéva tuya es umi mba'e ñaaprendéva. A veces aprendemos, pero no lo hacemos. Y entonces no vale, amigo, ¿eh? José lo aprendió por experiencia, por situaciones ijetu'úva, okumplipaite la voluntad Ñandejára ome'ẽva. Upeichaite Jesús. Muy bien. Osvaldo. Ha iporãiterei ko párrafo 14 oñepyrũ he'i de que ñande cristiano ningo jaipotaiterei Jehová ovy'a ñandereheve. Ha péva ohechauka ñandéve José ejemplo, oiméne katuete ombovy'a va'ekue Jehovápe porque jaikuaa de que José oreko va'ekue pe toda la oportunidad oñevengávo iñermanokuérare, pero ndojapói. Ha péicha ombovy'a Jehovápe. Ha ñande jaaplikárõ ko'ã mba'e avei katuete ñambovy'áta Jehovápe ko tiémpope. Upeichaite. Muy bien, muy bien. Sí, hermana Ángela. Ha pe párrafo opakuévo he'i pesegi pe consejo ome'ẽva peẽme he'i peaguanta ha peñeperdona pende py'aite guive he'i. He'iháicha Colosenses 3:13, ha Jehová núnka ndokambiái ha upéva ikatu ja'e umi mba'e ñaaprendéva Levítico, ha que si péa ideprovécho ñandéve porque ñande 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 pekadór avei, mba'épa ñande ñandeperdona ñande rapichakuérape ojavy jave. Péa ereko la nde siempre. Upeichaite, Ángela. Muy bien. Iporãiterei ne comentario. Pero jahechamíta peteĩ ejemplo okomparáva pe herida-re. Ñamoñe'ẽmíta pe párrafo 15, por favor. Ñamoĩmína peteĩ ejemplo ñantende hag̃ua upéva. Oĩramo álgien he'i térã ojapóva álgo ñanemoñeñandu vaíva, la ojehúva ñandéve ikatu ñakompara peteĩ erídare. Ñamoĩ chupe ñakytĩha michĩmi ñane kuã. Péva ningo ndotuichái ha upévare uno térã dos día haguépe ja okuera jeýtama. Upéicha avei sapy'ánte peteĩ ñane amígo ikatu he'i térã ojapo álgo ñanemoñeñandu vaíva. Péro upéi pya'eterei ñanderesarái chugui. Péro ñamoĩ chupe tuicha'i voi ñañekytĩ hague. Upéicha jave tekotevẽta voi jaha doktórpe ha ha'e ombovyvýta pe erída ha upéi ovendáta ñandéve. Upe rire manterei japokóramo pe erídare, hasyvereíta ñandéve, ha ikatu voi ndokuerái. Ñambyasýramo jepe oĩ heta hénte ojapóva upéva. Mba'érepa? Pórke álgien he'i térã ojapóramo álgo omoñeñandu vaíva chupe, ha'e opyta opensa hese tódo el tiémpo. Ha amo ipahápe upéicha rupi oúma ipy'aro, ha péva legálmente chupe. Jahechakuaápa mba'eichaitépa ideprovécho ñandéve pe konsého oĩva Levítico 19:18-pe? Mba'e ehémplopa ñanepytyvõ ñantende hag̃ua iporãveha ñaperdona ha ñanderesaraiete la oiko va'ekuégui? Ehémplopa ikatu si hermano Emilio. Claro, la herida tuicha michĩva hasy ñandéve, porque remba'apo reína ejapo peteĩ cortadura nde kuã'ípe jepe, ha resegi remba'apo hese ha reñandúta pe herida siempre michĩramo jepe nde ñeñandu vai. Ha más razón la herida tuicháramo ha nde repokóramo constantemente pe herida todo el tiempo hasýta ndéve. Ha péicha avei ñande a veces jajapo peteĩ cosa ja'e hendape'ỹ la ñande rapichápe, ha mba'éicha oñeñandu pe ñande rapicha. Porque repoko hese pe ha'ete pe herida oĩha vete punto ha emoñeñandu vai chupe. Ha upéva ñande ndajajapói va'erã porque jaikuaa hína de que péva noĩporãiha, noĩporãiha la ñambohasa asy ñande prójimo, ñane hermano, ñane amigo, cualquiera. Entonces, umi cosa umíva omoporãiterei ñandéve la Levítico 19, 18 que he'íva ñande peteĩ consejo ani hag̃ua jajapo la hendape'ỹ la cosa. Ajépa iporãite ko atalaya oñemañaha ñandéve g̃uarã, ñande oaplikáramo ñande rekovépe, ñamoĩñandu porãta ñande rapichápe pono hag̃ua jajapo la hendape'ỹ la cosa. Muy bien, Emilio, upeichaite. Ha mba'érepa iñimportante jaipe'aite pe ñande py'apýgui, porque si no mba'e ikatu oiko he'i upépe. Eh? Jaju japyta. Sí, hermano Julio. Iñimportante la jarekóva un problema ha jareko en cuenta la problema oĩta nde voi. Upévare Pablo angete jahechaguéicha pe párrafo anterior-pe he'i pesegi peñoaguanta ha peñoperdona. O sea que jarekóta una diferencia, a veces ikatu oĩ tuicha'íva ñane hermano-ndi, pero jarekóva en cuenta ndajapytáiva ñande py'aro. Porque ñande japytáramo ñande py'aro, jarekóta siempre ñane akãme ha ñanemandu'a jeýta ha hasta ikatu voi ñamombe'u ótrope mba'épa la oiko va'ekue. Ha péicha ñande voi ñañembosufríta, ñande la jasufrítava. Capaz que la ñane hermano hesaráima ha ni nemandu'avéma ha ñande katu jasegi ñanemandu'a umívare, umívare ñande jasufri. Upévare iñimportante la ñañeha'ã ñembyesarái la oiko va'ekuégui. Upeichaite, Julio. Mba'épa ochuka ñande pe ta'anga? Mba'épa ochuka upépe pe imagen? Hermano Osvaldo. Bueno, pépe jahecha hína pe ejemplo ñañe'ẽ hague hína pe párrafo-pe, porque jahecha pe hermana oreko vendada ipo hína. Ha omoĩ ñande pe ejemplo avei japoko memérõ pe herida-re hasyve okuera hag̃ua. Ha péva la ojehúva hína ko hermana-pe, ha'e voi oipe'ase pe ivenda hína. Ikatu oipohãno rangue ombyaive hína ha hasypeve okueráta chupe. Upeichaite. Muy bien. Así que en un sentido oipota jaipe'aite ñane akãgui Jehová umi mba'e ñapensáva hína a veces, no? Pues jahechamíta otro ejemplo mba'épa ochuka ñande umi extranjero, ñamoñéta el párrafo 16. Jehová omanda va'ekue umi israelítape ohayhu hag̃ua enterovévape, ha ndaha'éi sólamente umi ótro israelítape. Por ehémplo, ha'e oipota kuri ha'ekuéra ohayhu avei umi extranhéro oikóvape upépe. Upéva ohechauka porã la he'íva Levítico 19, 33 ha 34-pe. Ha'ekuéra ningo otrata va'erã umi extranhérope ha'eramoguáicha peteĩ israelita ha ohayhuva'erã chupekuéra. Jehová omandava'ekue voi umi israelítape okosecha vove umi mba'e orekóva ikokuépe, ohejava'erãha algúna kósa ikatuva'erã ombyaty umi imboriahúva ha avei umi extranhéro. Mba'épa ñande kristiáno ikatu ñaaprende upéva pe léigui? A lo mehór ko léi ikatu ñanepytyvõ ñapensa hag̃ua umi inmigrántere, ikatu voi oĩ algúnope pe nde reikoha rupi. Ko léi ñanembo'e iñimportantetereiha jatrata porã chupekuéra. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Levítico 19, 33 al 34. Ñahendúta. Muy bien. Ñahendúta Juancito-pe, por favor. Gracias, Rito. Peteĩ extranhéro oikóramo pende apytépe ndapetratavaíri va'erã chupe. Peẽ petrata va'erã peteĩ israelítaicha pe extranhéro oikóvape pende apytépe. Rehayhu va'erã chupe nde voi rejehayhuháicha, pórke peikórõ guare Egíptope peẽ extranhéro va'ekue avei. Che hína Jehová, pende Jára. Muy bien, gracias Juancito iporãiterei nde lectura. Porandu he'i, Ohechukaháicha ñande Levítico 19, 33 y 34, mba'éichapa ojeprotehe va'ekue umi extranhérope Israélpe ha mba'épa ñanembo'e upéva? Mba'épa ojapo va'ekue Jehová directamente, hermano Humberto? Ha jahechakuaa mba'éichapa la léi oikuave'ẽ ha omongyre'ỹ chupekuéra ohayhuva'erãha ha otratava'erã igual. Ha péa ñande ñantende porã porque ñaĩ peteĩ múndope jahecha la espíritu oĩva, mba'éichapa ojo'apo'i, ojereko'i la extranjero-pe, inclusive ñande justamente ja otokáma ñande la experiencia ñaĩ como extranjero ápe ko táva Argentina-pe ha jahecha mba'éichapa a veces oñembohory o ojeaprovecha umi circunstancia-gui. Ha mba'épa ko'ág̃a ñande jaexperimenta rire ñañepyrũrõ a veces jatratase péicha avei umi ndaha'éivape ñande raza o ñande pai, ñande paisanoguápe. Upévare ñañepy'amongetava'erã ñande py'aite guive mba'éichapa ñañeñandu. Upeichaite Humberto, muy bien. Ñanohẽva'erã ñane akãme ñaĩ ko'ã mba'e ajépa. Excelente. Jahecháta pe último subtítulo he'i peteĩ trabajo noñemencionáiva Levítico 19-pe. Ñamoñéta 17 a 18, por favor. Levítico 19:2 ha Primera de Pedro 1:15 ohechauka porã Jehová oipotaha ñanesanto entéro mba'épe. Ha heta versíkulo oĩva Levítico capítulo 19-pe ñanepytyvõ ñantende hag̃ua mba'éichapa ikatu jajapo upéva. Ñaanalisa avei kuri mba'e mba'épa jajapo va'erã ha mba'e mba'épa ñamboykete va'erã. Umi Escrituras Griegas ohechauka avei Jehová oha'arõha ñandehegui jajapo umi mba'e ñaaprende va'ekue angete. Péro apóstol Pedro omensiona oĩha avei ótra kósa jajapo va'erã. Mba'épa upéva? Ñande kristianokuéra ningo jajapo hetaiterei mba'e Jehová servísiope ha ñañeha'ã avei ñaipytyvõ la héntepe. Péro apóstol Pedro he'i va'ekue umíva apytépe oĩha peteĩ mba'e iñimportantetereíva, pórke he'i mboyve ñanesánto va'erãha entéro mba'épe, ha'e ome'ẽ kuri ko konsého, Pepreparákena pene ménte pemba'apo jejopy hag̃ua. Mba'e traváhorepa oñe'ẽ hína ko'ápe? Pedro he'ise kuri umi kristiáno unhído opredika va'erãha umi notísia porã. Ha entéro kristiáno ko'ag̃agua jareko avei peteĩ priviléhio tuichaiterei. Ikatu japartisipa kóva ko traváho iñimportantetévape, ha péicha ikatu ñaipytyvõ hetaiterei hénte ko múndo tuichakuére. Añetehápe, ñamomba'eterei ko priviléhio ha javy'aiterei ikatu haguére japartisipa pype. Siémpre jaguereko va'erãma enkuénta umi mba'e ñaaprende va'ekue Levítico kapítulo 19-pe, jahechaukáta jahayhuha Jehovápe ha ñande rapichakuérape. Ha avei jahechaukáta ñañeha'ãmbaiteha ñanesánto hag̃ua entéro mba'e Jehová jajapóvape. Muy bien, gracias hermano Fabián iporãiterei ñane lectura, excelente. Oñeporandu parte A he'i, Mba'épa ñanemokyre'ỹ jajapo hag̃ua Levítico 19, 2 ha Primera de Pedro 1, 15 pe? Hermana o familia Infram. ¿A mí, Rito? Sí, por favor. Ah, gracias. Bueno, jahechápe que ko'ã texto bíblico ñanembo'e hetaiterei mba'e ñanepytyvõ ñantende hag̃ua avei mba'éichapa oipota Ñandejára jajapo ha ñakumpli ko'ã mandato ha principio bíblico. Upévare pe asterisco ohechauka ñande que Levítico 19-pe avei heta versículo nañaanalizáiva ko'ág̃a oñe'ẽ otros témare iñimportanteterei, he'i que jafavorece alguien-pe iplata térã imboriahu haguére, ñañe'ẽ rei ñande rapichakuérare jaipuru vai pe tuguy, oñe'ẽ avei pe espiritismo, adivinación ha tekoky'a. Oĩ pe artículo-pe. Ha umíva mba'e ikatu avei upéi ñande ñaanalisa ha jahechave mba'épa Jehová oha'arõ ñandehegui. Upeichaite, Ana. Muy bien, muy bien. Iporãiterei pe atalaya ocitáva, por comentar a la hermana, ¿no? Sí, hermano Jesús. Sí, upeichaite ko consejo kuri, por ejemplo, repreparákena pene mente peamba'apo jejopi hag̃ua. O sea que el ejercicio no lo vamos a hacer en un día ni en un mes. El ejercicio continuo de practicar lo que aprendemos. Y esto justamente nos va a dar para dar un testimonio, dice, ñaipytyvõ hetaiterei gente ko mundo. Porque tenemos que ser diferentes para predicar. Tenemos que ser diferentes en la vida, tenemos que ser diferentes como en todo asunto, para que la gente, más que las palabras, van a ver los ejemplos. Upeichaite Jesús. Ha justamente upéva ochuka ñandéve kuri pe párrafo anterior-pe, he'i que jaipotáramo Jehová ñandeguerohory, sí o sí ñakambiava'erã, he'i ko revista, ajépa. Así que qué importante, ¿no? Upévare pe parte B he'i, mba'épa pe trabajo iñimportantevéva Pedro he'iva'ekue jajapova'erãha. Familia Caballero, Ayelen, por favor. Bueno, Pedro he'ise kuri umi cristiano ungido opredikava'erãha umi noticia porã. Así que entero cristiano ko'ag̃agua jaguereko avei peteĩ privilegio tuichaitereíva, porque ikatu japarticipa kóva ko trabajo iñimportantevévape. Ha péicha ikatu ñaipytyvõ hetaiterei gente ko mundo tuichakuére. Muy bien, Ayelen, upeichaite. Iporãiterei ha péva ko trabajo tuichavéva ojehejáva ñandéve, ajépa he'i haguéicha Pedro avei, no? Ñamombe'u ñande rapichakuérape umi noticia porã. Ha upéva ñañeha'ãva jajapo ñande día a día, no? Muy bien, excelente pene comentario iporãiterei, por ejemplo, ñande ko'ã tres puntos ñaanalizáva gueteri he'i mba'éichapa Levítico capítulo 19 ñanepytyvõ ñanemba'erechakuaa hag̃ua umi orekóvandi alguna discapacidad. Sí, familia Velázquez. A acá, primer punto que ya trata, por ejemplo, mi hapicha orekóva discapacidad. Upeichaite ñane hekombo'e Jehová ko'ã tiempo-pe. Upeichaite, Ramón. Muy bien. Ha mokõiha he'i ahí mba'éichapa ñanepytyvõ Levítico capítulo 19, ñane honrado hag̃ua entero mba'épe. Familia Imael, puede ser. Sí, soy Rito. Importante ko Levítico capítulo 19 lleva. Ya analiza porã porque ko completo y está detalle ikatu hag̃uáicha ñande honrado ñañatende umi detalle lo más importante jahechauka hag̃ua ñande honrado hag̃ua ha ñacumpli hag̃ua upe Jehová ojerovia ñandéve. He'haguéicha pe peteĩ párrafo kuri sí o sí ñacumplíma va'erã iley ikatu hag̃uáicha ñandeguerohory ha jahechauka que ñande ha'e santo. Ha upévare iñimportante jaleí jave ko Levítico 19, ñañepy'amongeta ha jahecha umi detalle michĩve jepe ikatu hag̃uáicha ideprovecho ñande ko'ã tiempo. Upeichaite, Imael. Muy bien. Sí, Fabián. Claro, ya sabe, en la práctica, ya en el tiempo, primero ñande patrón, ya le algún hermano o cualquier persona ñande cargo, pe, ya pagaban a su lo que corresponde, ajepa. Ya, ya explotaba su pe trabajo jape, ya pagaba su pe una miseria, ahí se pe atalaya, ajepa. Ya respetaban a upéva. En caso de que ñande ña la empleado éramos, ya cumplí como corresponde la de trabajo, la horario, ja upéicha ñane honrado avei hína. en cuestión de negocio, ñamba'ejogua, ñamba'evendéramo, en todo aspecto ñane honrado ko'ã mba'épe. Muy bien, Fabián. Upeichaite. Ha mbohapyha avei he'i mba'éichapa ñanepytyvõ jahechauka hag̃ua jahayhuha ñande rapichakuérape. Alguien que no leí, alguien que... Sí, hermano Fernando. Bueno, yo aprendí que el texto de Levítico 19, 17, 18, Jehová no solamente me estaba enseñando que uno tenía que amar al prójimo, ¿verdad? Simplemente, sino que él agregó como a uno mismo. Entonces, eso quiere decir que uno, así como hace bien cosas para nuestra persona, también tenemos que hacerlo para el prójimo, ¿no? Y vimos cómo era amar a las personas que son extranjeras, vimos de cuidar a las personas mayores, los niños, personas jóvenes, todo lo que envolvía que estuviese a nuestro alcance para tratar de ser santos ante la vista de Jehová. Muy bien, Fernando. Upeichaite. Sí, familia Maldonado. Y otra de las cosas que a mí me llamó la atención en los dos últimos párrafos es que una manera de demostrar que no amamos a nuestro prójimo hablaba de la calumnia, lo peligroso que es la calumnia, ¿no? Decir mentiras o tratar de arruinar la reputación de algún hermano o de otra persona. Mencionaba el ejemplo de Nabot, que fue calumniado y bueno, terminaron matándolo a pedrada. Así que si nosotros levantáramos en contra de alguien alguna calumnia, porque no nos cae bien o quizás le tenemos envidia, no estaríamos demostrando amor a nuestro prójimo, sino que estaríamos demostrando que lo odiamos. Muy bien, Mario. Upeichaite. Incluso la atalaya ojapo porandu en ese punto, ¿no? Si tengo que asfaltar, a cambiar con ambas, a cambiar, napa. Entonces, upéva ochuka ñande mba'érepa iñimportante Jehová ñanepytyvõ iñorganización rupive ko'ã mba'épe ojapo ñande recordatorio, porque esto habíamos analizado mucho antes, también ya estos puntos no ñemañahápe, pero mba'éichapa Jehová siempre ñanepytyvõ. Excelente pene preparación, excelente pene comentario, así que ñamohu'ã hag̃ua ñande aty, Omokyre'ỹ japurahéi hag̃ua oñondivepa ñande purahéi ryru número 111. Umi mba'e ñanembovy'áva. Ha upéi ñane hermano Julio Medina omohu'ãta ñande ñembo'épe. Jehová, roñemboja jey nde ykére, roagradece hag̃ua ndéve ko aty porãite ikatúvare roguereko ko árape, ha rohendu haguére heta mba'e porã oúva ndehegui, Jehová. Rohecha mba'éichapa nde eme'ẽ oréve peteĩ esperanza iporãitereíva, ha'éva hína pe ñemoingove jey, ha upéva oremokyre'ỹ Jehová rosegi hag̃ua roñeha'ãmbaite roikuaave ndehegui, roñemo'ag̃uive nderehe, ha siémpre orefiél ndéve ha romomba'eguasu nde réra. Roikuaa avei heta ore ermáno operdeha la hekove Jehová ko árape, ko ára pahápe, ha upéva orepytyvõ Jehová pe esperánsa porãite rosegi hag̃ua orembarete ha rojerovia nderehe ha avei roipytyvõ umi tapicha ipy'aporãvape ndekuaa hag̃ua ndéve ha oreko hag̃ua avei ko esperánsa porãite. Avei Jehová pe rrevísta Ñemañaha rupive rohecha mba'eichaitépa iñimportánte ndéve g̃uarã ha oréve g̃uarã upéicha va'erã avei rotrata porã umi persóna orekóvape dikapasida, noroñembohorýi va'erã hesekuéra, más bien roñeha'ã va'erã roipytyvõ chupekuéra ha ko'ýte ore ermanokuérape. Avei rohecha Jehová mba'eichaitépa iñimportánte rojohayhu ore ermanokuérandi, ha algo muy importante roguerekóva en cuenta, péa ndaha'éi algo ore ikatúva rodecidi rojapo va'erãpa o no, sino ha'e peteĩ mandamiento nde eme'ẽva oréve, roĩ porãsévo ne renondépe, rokumpli mante va'erã ko mandamiento ha rohayhu entero ore rapichápe ha especialmente ore hermanokuérape. Roikuaa avei que a veces ikatu roguereko alguna diferencia ore hermanokuérandi, upévare rojapose opa mba'e ndéve ndegustahachaite, Siémpre roñemongeta ore ermanokuérandi, rosolusiona algúna diferénsia roguerekóva, ha mborayhu ha kyre'ỹme rosegi rojapo ne rembipota. Avei Jehová rojerure nde por favór ehovasami kongregasión Rosáriope, osegi hag̃ua ha'ekuéra imbarete ojapoháicha ha sóvre tóda la kósa omomba'eguasu nde réra. Pytyvõmi avei entéro ermáno oĩ ko yvy ape ári, heta oĩ ohasa asýva, Jehová ijetu'úva hendivekuéra, eme'ẽ chupekuéra pe alimento espiritual ikatu hag̃uáicha avei ha'ekuéra imbarete, ha péicha oñondivepa entéro nde siervokuéra ko yvy ape ári, rosegíta romomba'eguasu nde réra. Rojerure nde por favor rerovasa ko ára hembývape ikatu hag̃uáicha rojapo siémpre la ne rembipota. Rojerure nde avei por favor oreperdonami pórke ore imperfékto rupi ára ha ára rojavy. Ha ko ñembo'e romog̃uahẽ ne rendápe ndaha'éi ore rupive, síno Jesucristo rérape, ha heraitépe ro'e ndéve. Amén, Jehová. Amén. Gracias, hermano Julio, iporãiterei ne ñembo'e ha ne oración avei, ne conferencia avei. Muchas gracias. Gracias, Vito. Gracias. Wow. Sí, hola, hermosa. ¿Cómo están? Ahí te Bien, Hola. Hola. Muy linda conferencia, Julio. Gracias, Gracias, Mateo. Julio. Hola. Gracias, gracias, Humberto. Bueno, déjame ko'ápe peime hína, pues ya estamos perdidos. Hola, Israel, Gracias, hermano Julio, por el discurso y por los comentarios. Y por ahí te hermano Julio, y la rembireko. Hola, Dante, Dana, Abby, Julio, todas las chicas lindas. Ay, también. Hola, Elena. Hola, Julio, muy, muy linda la, Hola, muy linda la conferencia, Ninfa. muy linda la conferencia. Hola, Abby. Hola, Lucy. Hola, Lucy. Hola, Ninfa. Mirá qué grande que Hola, ¿todo bien? Hola, Ninfa. ¿Qué tal? Tanto tiempo. Hola, Ninfa, ¿qué tal? Hola, Mario. Hola, Silvia. Hola, Mario. Está sacando fotos. Elcira, a Julio, Maisha Pa, no lo.